Tervist, head vaatajad! Algab taas kord meediakriitika saade, stuudios nagu ikka Jaanus Oogelberg ja Andri Kiige. Tervist! Tervist! Täna on meil siis hoolimata hapukurgi hooajast jälle väga tihe päev, tihe saade. Meil on siis 15 teemat täna. No, ja... hapukurk on, tundub niimoodi, et see lill, mis Eestis kõige palavama suvega õitseb kõige hooksamalt. Jah, ja siis ta läheb käärima ja, ja läheb käärima ja hakkab vaisema. Ja on tublisti käärinud siis hapukurgid just nimelt sellel möödunud nädalal. No, seekord meil võitis siis kooliõpetaja Madis Somelari ülistav lugu siis Kersti Kaljulaidust, kus täitsa nagu mingit piire ei olnud enam, et võrdles siis Kersti Kaljulaidu siis Louis 14. Prantsuse kuningaga. Jah, vist see... oli kas 16. päikse kuningaga äkki, jah? No, üks nendest, jah. Üks neist, ilmselt, no päikse kuningas ilmselt. Jah, et no ühesõnaga täitsa mõõdutundetu värk ja juba on ka ERR on kirjutanud sellest, et neid arvamuslugusid Kaljulaidu toetuseks on kahtsalt palju ilmunud viimasel ajal. Et äkki on Kaljulaid ise kuidagi moodi seda ka soosinud, et ilmuks. Kaljulaidu kantseleist vist küll kinnitati, et nemad ei ole kuidagi mingilgi viisil seda manageerinud, aga see, et nii-öelda manageeriv käsi alati ei pruugi üleüldse kantseleis istuda, see ei tähenda, et tegemist oleks nii-öelda mitte karvase käega, et see käsi võib olla sama karvane sellegi poolest, mis seda seal koordineerib. Et ja selline mulje paraku jääb, et mingisugune karvane käsi, ja see ei ole siin seekord Venemaa karvane käsi, mingi karvane käsi siin neid nööre natukene liigutab niimoodi. Liigutab, jah. No see on, ma loodan, et see tuleb välja ka, et kas siis on või ei ole, eks, et saab võibolla kindlaks teha. No loodan, et ajakirjanikud uurivad ja pööravad sellele tähelepanu, sest siin kindlasti on avalik huvi tegelikult antud juhul. Arvestades eriti, milline on kajastus olnud teise presidendi kandidaadi Henn Põlluaasa suhtes, keda siis on hurjutatud siin möödunud nädalal nii mõneski tekstis, mitte ainult ühes tekstis. Ja. Aga sellest kõigest me siis saame rääkida. Absoluutselt. Aga lähme siis esimese teema juurde, milleks on siis Lauri Laugen Delfist, kes väidab, et USA, siis Fox Newsi konservatiivse kanali saatejuhid hakkasid äkki vaatajaid vaktsineerima õhutama. Ja siis asja mõte on siis selles, et just kui oleks olnud siis alati Fox News nii-öelda vaktsiini vastane ja nüüd siis järsku on midagi muutunud. No minu esimene kommentaar on see, et Donald Trump ise on pidevalt vaktsineerimist nagu toetanud, sest tema ise seda nii-öelda juhtis seda protsessi. Ja mina tuletaks meelda seda, et kui Trump oli veel president, siis kõik liberaalid rääkisid sellest, et nemad küll seda Trumpi vaktsiini ei võta ja et äkki see on ohtlik ja mis iganes. Et tuleks nagu meele tuletada jällegi nagu ajalugu, et mis on varem juhtunud ja mitte olla siis väga silmakirjalik, ma ütleks. Ja nii võib öelda küll, et siin tegemist on Laugeni loo puhul loomulikult tõlke looga, et see ilmus siin mitmes suures USA väljaandes. Üks neist oli The Atlantic, vist oligi originaal äkki The Atlantic, kus see ilmus, mis on selline vasakpoolne väljaande, et mitte teistmoodi öelda. Igal juhul, noh, kes tahab, saab vaadata näiteks All Sidesi lehelt üle, et tegu selgelt ilmselge vasakpoolse väljaandega. Ja siin on avamata siis kontekst USA's on ju selge, et esiteks on tugev selline maailmavaateline vastasseis, mis ei ole kellelegi üllatus samamõrd. Suur vastaseis on tegelikult meedia majade või meedia kontsernide vahel, et Fox News, siis selline konservatiivne meedia kontsern ja mitmed liberaalsed meedia kontsernid pidevalt oma vahel ka tegelikult vägikaigast veavad, et ilmselgelt siin on võetud praegu ühe sellise vasakliberaalse meedia kontserni või meedia väljaande tekst ja on esitatud selles, sellist ütleme selle rünnakud siis konkureeriva võibolla sellise maailmavaatelise leeri suunas esitatud kui fakti ja tõde, mida ta loomulikult absoluutselt ei ole. No täpselt, et me teame, et Fox Newsi on juba asunud ründama väidetavalt siis ka NSA luuragentuur, et siis on nemad siis, see on täitsa juba kiinitatud, et on Tucker Carlsoni salavestlusi niimoodi jälginud. Ja see on siis Tucker Carlson teatavasti kõige populaarsem saatejuht üldse USA's, palju populaarsem kui need liberaalsete kanalite CNN-ide nende ankrudeks. Täpselt nii. Et see on see kontekst, no. Ja konteksti muidugi ei leia Delfist. Ja sa nimetasid ka need nimed ära, et näiteks sa nimetasid Trumpi juba, kes on siis vaktsineerimise poolt rääkinud. Ta ei ole muidugi ainus, paljud väga mainekad konservatiivid on alguses saadik tegelikult just nimelt propageerinud seda, et vaktsineerige, no võib nimetada kohe Ben Shapiro ära, kes on alati seda juttu rääkinud. Nii et jutt sellest üldiselt, et just kui ei oleks konservatiivid siia ma olen seda teinud ja nüüd ühte äkki on asunud neid kuidagi vaktsiine siin propageerima. Üldiselt on lihtsalt pahatahtlik selline rünnak, mille eesmärk ilmselt on siis jällegi näidata oma maailmavaatelist vastasleeri kuidagi selliste vandenõuteoreetikutena, lisaks veel põhimõttelagedate küüniliste vandenõuteoreetikutena, ehk siis üks väga-väga paljudest infooperatsioonitoodetest ja jääb üle küsida, et miks peaks
noh, Eesti meedia välja on esitama selliseid asju just kui faktidena, et see on, aga noh, see ei ole ka midagi haruldast Eestis viimasel ajal, nagu igaüks veenduda võib, selliseid tekste ilmub kogu aeg. Ja ma ütleks siis ühe asja võrra Atlantiku kohta, et Atlantikus avaldati see täiesti libauudis, nagu oleks Trump siis privaatselt kuidagi neid USA sõdureid argpüksideks sõimand ja mida iganes on. Ja seda on eitanud väga paljud Trumpi nii-öelda lähikonna inimesed, kes olid selline vestuste juures ja Atlantiku lugu siis toetus muidugi anonüümsetele allikatele. Noh, et ühesõnaga, Atlantik on kõige neid, jah, kõige karimaid neid propaganda väljaandeid üldse tegelikult. Aga lähme siis edasi. Meil on siin siis uudis Ungari seksuaalvähemuste seadus tõi Budapesti LGBT Marsile palju rahvast. Nüüd selle pani meile gruppi liige, kohe ma ütlen selle nime, Olaf Kask. Ja mina ütlen selle loo kohta siis niimoodi, et taas kord lugu isenesest on täiesti korrektne, et oligi palju rahvast, et on ka pilte sellest. Ma olen vaadanud neid välismeedia pilte ja on näha, et seal on ikka tuhandeid inimesi. Et selles mõttes lihtsalt noh, see isenesest nagu on õige fakt ja et ei tohiks ka siis minu hinnangul kriitikast lihtsalt vaadata, et kas see uudis sulle meeldib või mitte, noh, et fakt on fakt, noh, et nii ongi. Aga ma saan aru, et sina, me siin enne arutasime, näed seal seda konteksti küsimust. Jah, minu jaoks on paljuski ka kontekstiga seotud ja siin on selline kontekst, et esiteks kõik teavad seda Ungari sellist probleemi nii-öelda seda Ungari lastekaitse seaduse eelnõu muudatust. Me teame, kuidas suhtub selles Euroopa Liit ja meil on ka teada lugejatena, kuidas seda kajastatakse erinevates Eesti väljaannetes. Ja kurb tõsiasi on see, et üldiselt on senine kajastus olnud praktiliselt ühte väravasse kogu aeg ühe külgne ja ka valik või see vaatenurkade rohkus, ütleme, pole mingid vaatenurkade rohkust olnud, sellest ei saa rääkida, et vaatenurk on ka enam vähem üks läbi, mille seda valgustatakse ja see on teinud kindlasti lugeja suhteliselt tundlikuks ja see lugu nüüd on üks neist, mis enam vähem just kui on korrektne, kuid probleem on antud juhul siis selles, et esiteks ei ole olnud nii-öelda teine pool ei ole kuigi palju sõna saanud. Ja teiseks jääb ka arusaamatuks, miks peaks sellist asja kuidagi eraldi, mis on tema uudisväärtus siin Eestis, et sinna kogunesid mingisugused tuhanded inimesed, miks on nii-öelda, noh, esitatakse hinnanguid, mis jätavad veidikene sellise mulje, et ikkagi neid inimesi on seal palju ja kõik kokku jätab mulje ühepoolsest kajastusest, sellisest kajastusest, mis nagu tahab näidata kuidagi olulisemana seda Ungari seaduseelnõu vastaste sellist seisukohta. Et samas kui noh, nagu ilmselgelt ei ole siin sõna saanud selle uudisjuures mitte kuidagi siis valitsuspool, kes selle seaduseelnõu koostas. Et see kõik kokku natukene jätab sellise paha maitse paljude jaoks ja mina näen, et see senine kajastuste kontekst tegelikult teeb ka selle kajastuse mõnevõrra siiski probleemseks, et praegu peaks rõhutama just kui ka nende vastast või siis nende pooldajate sellised argumentiga, need peaksid siin igal juhul sees olema, aga kui neid ei kajastata ja ütleme hinnangud on ka natukene ühele poole kaldu või jätavad sellise mulje, et võivad olla kaldu, isegi sellest piisab, siis ikkagi kokkuvõttes on pigem tegu sellise kajastusega, mis tervikuna võib-olla ei ole varim. No jah, see ongi jah see, et täpselt, et asjad peavad näima nagu ka korrektsed, et lihtsalt tuleb siis nii-öelda soovida ja loota, et kui tulevad ka need teise poole marsid, et siis on samasugune kajastus, et seal hakkata midagi pisendama, eks ju niimoodi. Et, noh, aga meie, kas või meie enda ühise tegevus ajal, kui näitab kahjuks, et nii see ei ole olnud ja meil on juba viimase kahe aasta jooksul tegelikult olnud näha, et meedia kajastuse pigem ongi ühepoolsed, seega see hea lootus ütleme, et äkki siis kajastatakse täna, seda usaldust ei ole, et pigem on mulje selline tõenäoliselt see ikkagi on. Et see näib natukene kahtlane ja järelikult ta tõenäoliselt seda ka on, sellepärast, et üldiselt senine praktika on selline, et seal, kus tundub, et on mingisugune ühekülgne selline käsitlus, seal nad kipuvadki väga kiiresti minema kohe järgmise äärmuse edasi nii-öelda vajuma, kui juba hakkab vajuma külili, siis nii-öelda läheb väga kiirelt tagurpidi ka. Noh, mõtlen, tuleb loota, et ikkagi noh, ERR üldiselt kajastab asju võib-olla kõige normaalsemat. No ilmselt küll, ERR on olnud viimastel aegadel palju stabiilsem kui teised kaks suurt meediamaja. Olgu, aga siis läheme edasi. Meil on siin nüüd jällegi valeinfolugu. Mina selle gruppi panin, et siis Grete Põllust Delfi ajakirjanik uurib siis, et miks riigikantselei erinevalt siis USA-st ei näe sotsiaalmeedias levivas valeinfos suurt murekohta. Ja mida nüüd tähendab suur murekoht? Suur murekoht tähendab seda, et miks ei keelata ära asju, miks ei panda kinni asju, miks ei võeta neid maha internetist, eks ju. Et ajakirjanik siis nagu niimoodi ründab riiki, et mida te teete, et, no, et võtke kokku ennast, eks ju. Ja noh, mina tahtsin seda öelda, ma gruppis ka tegin postituse selle kohta, et siin tuleb nagu aru saada jällegi kontekstist, et Delfi lihtsalt
ta on justkui nagu sõltumatu , eks ju . justkui lihtsalt tõstatab avalikult mingi probleemi , tegelikult me teame neid võrgustikke , mis seal taga on , eks ju . ja siis on niimoodi , et justkui nagu nii-öelda meedia nõuab riigilt mingit asja , millega riik ise nagu väga välja tulla ei saa , et noh , kui riik tuleks ja ütleks , et korjame mingi raamatu müügilt ära või paneme mingi veebilehekülje kinni , siis oleks noh , et see on tsensuur , kuulge . aga vaat kui nüüd meedia nagu loob seda pinnast , noh , et ja siis Riigikantselei saab öelda , et ei , et noh , me ikka nii radikaalsed ei ole , et me veel tahaks ikka pehmed olla , eks ju . aga tegelikult ma usun , et Riigikantselei on väga rahul sellega , et niisuguseid küsimusi küsitakse , sest see tekitab just see illusiooni , et vaata , rahvas tahab , noh . rahvas nõuab , et pandaks kinni need . ja siin peab jällegi lootma , siin see sõna lootus on nüüd väga-väga kohane , siin peab lootma jällegi , et ei ole see asi omavahel koordineeritud , aga tegelikult meie seda ei saa teada . ja jällegi , see on üks neid kohti , mis jätab tegelikult halva mulje , kui on sellised väljaanded ja kindlad ajakirjanikud või siis no ütleme , järjepidevalt mingites väljaannetes ilmuvad sellised nõudmised , kus nõutakse tegelikult mingi totalitaristliku iseloomuga selliseid tendentse , nõutakse suuremaid piiranguid , nõutakse inimeste vabaduste ahendamist ühel , teisel või kolmandal teemal , praegu neid teemasid on mitu. Ja siis juhul , kui sellele peaksid tõesti järgnema valitsuse sellesuunalised otsused , mida saab siis formaalselt õigustada sellega , et aga inimesed ju tahtsid või ajakirjanduses nõuti ja nii edasi , et siis tõepoolest tekib väga paljudel inimestel ilmselt küsimus , kui rahva enamus võib-olla seda meelt ei ole , et need piirangud oleksid kuidagi asjakohased või otstarbekad , et jääb mulje sellisest koordineeritud koostööst . Juhul , kui selline asi peaks olema tõsi , siis see tähendab , et meie demokraatia on suures ohus või siis suure probleemi all , sellepärast no, see, et siit, et demokraatia on farss , noh . jah , jah . et nii-öelda järelevalve tegelikult töötab koos järelevalvatava ka , eks ju , mingi ühe eesmärgi nimel , et noh , et no see on kindel , et mingisugused Eesti riigi struktuurid nagu soosivad sellist asja . et kas see on nüüd konkreetselt Riigikantselei või on see keegi teine , eks ju , et seda me täpselt ei tea , aga no ütleme , kui riigivõim ja ajakirjandus töötavad käsikäes isikuvabaduste ja kodanikuõiguste süsteemse ja suure ulatusliku piiramise nimel , siis tegelikult see tähendab seda , et siin enam ei ole jutt nii-öelda ohtudest kohane , see tähendab juba seda , et riigil on väga-väga suur probleem demokraatiaga , fundamentaalne probleem mm-hmm. No ma mõtlen ja tuletan meelde , et siin see Liis Raudsik , kes on varasemalt sama asju teinud , eks ju , ja tema tahtis , et ta pöördus niimoodi mingisuguse Eestit interneti järelevalve poole , et pange leht kinni ja noh , et see on nagu väga , nad üritavad nagu kõiki neid erinevaid võimalusi kinni keerata , et sa ei saa raamatut avaldada , sa ei saa netis , noh , Facebookist rääkimata , eks ju , noh , Facebookiga on asi ka täitsa metsa läinud . ja nagu me teame , siis ka meie enda grupp on saanud siin nii-öelda hoiatavaid märke juba Facebooki käest , eks . no meie grupp sai nüüd nii-öelda jah , märgid külge , et me oleme siis , kuidas seda eesti keeles tõlkida , restricted grupp , et enam meediakriitika grupi vist kõiki poste igale poole nii palju ei jagata , nii et need , kes meie gruppi ei näe siis või ei näe nii tihti kui varem , siis need võivad arvestada sellega , et meid on juba teatud määral tsenseeritud ja hakatakse tsenseerima ja tõenäoliselt lõpeb see sellega , et meie meediakriitika grupp siit Facebookis ka ära kaob , ma arvan isiklikult . Ja olen sellega algusest saadik arvestanud , ehkki me oleme siis endast püüdnud teha kõik endast oleneva , et seda ei juhtuks . no eks meil on seal igasuguseid plaane , kuidas selle probleemiga tegeleda , et saab gruppi üle kolida vajadusel mujale ka , eks ju , et ega me katki asja kindlasti ei jäta . seda kindlasti mitte , ära , maamuna pealt me ära ei kao , kui siis ainult Facebookist , aga hüpates tagasi selle teema juurde , siis põhimõtteliselt need totalitaristlikud tendentsid juhivad meid täna ühe teise teema juurde , kuhu me varsti jõuame , kohe mitte , aga see oli siis Laura Vilbiksi teema , kes süüdistas hüperboolide kasutamises . Ja kui nüüd praegu tulla sealt tulevikus tagasi siia teemasse , siis sellised tendentsid , kus kindlad ajakirjanikud nõuavad tegelikult ikkagi suhteliselt totalitaristliku iseloomuga piirangute ja piirangute rakendamist ja isikuvabaduste piiramist , see näitab , et tegelikult sellised karmid võrdlused ei ole täna kahjuks enam hüperpool , need on väga reaalsed . absoluutselt ja me jõuame saate lõpus , kus ma ise tegin selle Hitleri võrdluse ja see oli ka õigustatud , eks siis saab seda näha . okei okay, , aga lähme edasi nii , nüüd on siis Henn Põlluaasast . et Põlluaasa kampaania üritusel lehvis Ungari lipp , et avaldada toetust Orbani EL-i väärtustest lahknevale riigi juhtimisele . annan kohe sõna sulle , mis sa arvad sellest ? ma ei arva sellest hästi , sellepärast et üldiselt tõsi on , et nad avaldasid toetust Ungarile , aga siin on see sümboolne akt või nii-öelda see tegelik sümbol on koheselt ümbersõnastatud ja ümbersõnastatud siis ebasobival viisil ja on siin räägitud kohe Euroopa väärtustest , lahknevusest , mida tegelikult esitada ei saa , sellepärast et vähemalt minu arvates sellist asja nagu Euroopa väärtused esiteks ei eksisteeri , ei ole võimalik kokku leppida mingisuguses ühises üsna selliselt kitsalt kuidagi piiritletud või konkreetselt piiritletud väärtuste paketist
ja teiseks, kui ka eeldad, et oleks mingisugune üldine väärtuste pakett, olgu ta siis kui laiali valguv tahes, ei ole aru saada, miks peaks kõik Euroopa rahvusriigid sellest lähtuma, sellepärast, et Euroopa riigid teadupärast on kõik sõltumatud rahvusriigid ja kindlasti mitte ükski neist riikidest ei astunud Euroopa Liitu selle teadmisega, et nad loobuvad oma iseseisvusest otse vastu pidi ja kui me meenutame ka meie Euroopa Liitu astumise kampaaniat, siis jutt ikkagi oli ühene. Rahva teadmus on, et me säilitame oma iseseisvuse, säilitame oma suveräänsuse, meie põhiseadus kehtib edasi ja need on siis need tunnismärgid, millest meie tegelikult lähtume. No jah, mina ütleksin selle peale, et meil tekis vaidlus selle peale, et mis siis EL-i väärtus on, eks? Et mina ütleks, et, et sul on te juure ja need, mis on seal lepingutes kirjas, ja muidugi seal on ka neid diskrimineerimise keelde ja asju on teatud dokumentides sees, aga teine asi on nii-öelda de facto, et mis päris maailmas toimub ja see on see, et EL-i väärtusi saame teada siis Ursula von der Leyeni kõnedest ja sellistest asjadest. Ja see oli mingisugune hull Hollandi poliitik, kes vist ise on homoseksuaalne, kes soovis, et Ungari... See oli Mark Rutte. Mark Rutte, jah, et viskame Ungari üldse välja siit Euroopa Liidusteks. Ja EL-i väärtused on see, et mis Brüsseli väärtused on. Aga siin on võibolla küsimus selles, et me ei ole defineerinud korralikult ära, millest me räägime. Et kui me räägime EL-ist, siis sina mulle tundub, et sina mõistad praegu EL-i Euroopa Liidu aparaadina. Kui mina kasutsin seda sõna EL, siis ma võibolla sain sellest rohkem aru kui sellest liidust tervikuna. Nii et, aga jah, et mõlemal puhul, kui tõlgendada EL-i nii nagu sina tegid, siis saab teoreetiliselt rohkem rääkida sellisest teemast, aga siis tekib teine küsimus jällegi, et milline on see mandaat, millest lähtuvalt on need mingisugused väärtused seal paika pandud ja kas selline mandaat üldse on olemas. Mm-hmm. No igatahes on selge see, et Põlluaas võib vabalt levitada Ungari lippu, just kõik, mis lippu soovib. Ja selline mingisugune uudisväärtus siin nagu sisuliselt puudub, et parem võiks nagu kajastada seda, et mis see Põlluaas siis, mis ta plaan on Eestile, et see on huvitav, eks ja et inimene kandideerib teatavasti presidendiks meil praegu. Või temast võiks ikkagi Põlluaasas võiks rääkida vähe pikemalt ja laulda talle päikese laulu ja võrrelda teda tegelikult päikese kuningaga, oli selline kuningas nagu Louis 16, kellega siis võrreldi näiteks teiste seas Kersti Kaljulaidu ja kui juba on võrdlemiseks läinud, siis miks mitte võrrelda ka Põlluaasa, kas siis päikese kuningaga või Napoleon Bonapartiga, seda siin millegi pärast ei juhtu, küll aga jääb siis teksti autorile hambus see Ungari lipp. Ja ainukene pat, mida Ungarile siis saab ette heita, on see, et Ungari on teadupärast konservatiivne juhtimisel oleb riik. Mis on siis need Orbani need väärtused, nii-öelda Orbani väärtused, on see, et ei saaks alaealistele koolis soovahetuspropagandat teha, et võibolla ei pea näitama igas viimses kui Netflixi filmis Ungari territooriumil, et peaosas on siis nüüd gei või on ta mingi värvilise nahaga inimene või ta on võibolla mingi puudega või mis mustanahaline trans. Kõik puuded, mis mitte kõik puuded, aga siis puue plus siis teine nahavärv tavalisest nii-öelda keskmisest Ungari. Erinevad vähemuskuulumused võimalikud, mida rohkem seda parem võiks ka ülekaaluline olla. Jaa, ei, seda kindlasti. Et noh, ühesõnaga, jah, mõtetu uudis on see, et ei ole vaja teha niiksid uudised. Ilmselgelt pahatahtlik lähenemine, kus eesmärk on lihtsalt oma maailmavaatelisele oponendile ära panna. Ja tegelikult sellega muidugi, noh, Mari Eesmaa jätab ka endast ajakirjanikule halva mulje, eriti kui siin kõrval on tõesti päikese kuninga kirjeldused Kersti Kaljulaiust, nende foonil mõjub eriti drastiliselt tegelikult selline norimine taustal oleva Ungari lipu pärast. Ja ma arvan, peame veel ette lugema seda suurepärast esseed seal saate lõpus. Aga lähme selle blokki viimase teema juurde. Nii, mina panin selle gruppe. Kertu Birgit Anton, EL-i kliimapaketist jääb väheks, et kliimakriisi pidurdada. Ja mis ma siis kirjutasin selle kohta gruppis on see, et on väga huvitav, et on 18-aastane noor neiu, ta on mitu aastanud kliimaaktivist ja ta kirjutab sellise teksti, et ma olen sellise tekste näinud küll, no tavaliselt siis, kui mingi majandusministeeriumi ametnik kirjutab mingi blogipostituse sellest, et miks on kliimakriis halb ja kuidas seda lahendada. Siuke täielik kantseliit, räägib siin mingitest tehnilisest terminitest, mingit saastekvoot, heitmekvoot, niisugused asjad, eks. Ja mida ma gruppis märkisin on see, et see on väga huvitav, et 18-aastase nii-öelda sulest tuleb selline tekst, et millele ma siis võibolla ka vihjasin oli see, et võibolla on inimene saanud konsultatsiooni, on küsinud targematelt nõu selle teksti kirjutamisel. Et ma ei oska enam veel selgemini öelda, mida ma tahan öelda. Võibolla on teda suunatud täiskasvanud inimeste poolt. Ja sama küsimus on olnud õhus siis näiteks Greta Thunbergi puhul. Ja noh, see küsimus paratamatult tõstatub, kui me näeme Greta Thunbergi käimas mõõda maailma ringi kõrval tema isa ja ema tähtsa näoga valimas, milline ajakirjanik tuleb tuppa ja milline ei tule. Ja siin jääb üle vaid soovida või loota, et siis et noore Kertu Birgit Antoni vanemad ei oleks kliimaaktivistid.
Aga kahjuks me teame, et nad on. Ja kuna me teame, et nad on, siis siin tekib ikkagi juba väga põhjendatud kahtlus. No, oli seal selliseid päris hästi tugevalt argumenteeritud kriitikaposte meil algus inimestele. Ei meeldinud, et sa, kuidas siis seda öeldi, et sa ei argumenteerinud oma väiteid ära. Noh, ei saanud selle kriitikaga olla isiklikult nõus. Ma ei näinud, et sa oleksid esitanud ühtegi väidet. Et oli seal ikkagi juhitud tähelepanu lihtsalt asjaoludele nenditi paari fakti, mis isenesest, noh, üks oli hinnanguline, et sina ei kirjutanud selliseid tekste ja me teame, et sinu puhul on tegemist ikkagi sellise noore andeka, no, ütleme, kirjutamiskeenisega, no hea küll, nali naljaks, aga ütleme, et kindlasti varaküps nii-öelda kirjutaja, nagu sa olid, et selles mõttes see hinnang nagu teatud määral, noh, on ikkagi asjakohane. Ei, aga mõtlen, kui ma olin 18, ma ikkagi, noh, ma oleks kirjutanud juba mingil teemal, aga ma ei oleks kasutanud sellist kantseliitliku ja ametliku sõnavara nagu. Aga noh, fakt on selles, et näiteks, noh, olgu kuidas on selle tekstiga, aga internetis on olemas sellised ilused noortele õpetused, et näiteks 20 peamist kliimaskeptikute argument ja kuidas neid ümber lükata. Et nad lihtsalt võtta copy-paste, noh, enam vähem, eks. Et, ja noh, selle looga on see, et noh, mingit ise mõtlemist selles loos ei ole. Noh, inimene ei ole ise mingit oma mõtet välja mõelnud ja seda argumenteerinud. Ta lihtsalt kopeerib neid igavaid, noh, teadatuntud jutupunktena. Aastaks 2050 Eesti kliima eesmärk on 30% vähem. No sõikene nagu arengu, mingi ministeeriumi arengukava mingisugune, noh, väga aru saamata, miks 18 aastane peaks sellist asja nagu tootma. Ja. No nüüd on see toodetud. Mina vaatan seda probleemi sellise, ütleme niimoodi, et natukene generaliseerides, et siin ma ei saa sellest mööda. Ja minu silmis ma olen alati selle vastu ise võtnud sõna igal võimalusel. Tegu on sellise asjaga nagu lapsaktivism, mis on siis viimastel aastatel levinud väga selline keeruline ja problemaatiline valdkond. Tavaliselt lapsaktivism, ütleme niimoodi, et ei ole võimalik ega mõeldav ilma täiskasvanute poolse suunamise, soodustuse, julgustamise ja nii edasi sellist asja teeb ta. Ja kuna me teame, et lapsed ei vastuta ise enda eest, siis see tegelikult tähendab, et need samad suunavad, nõuandvad ja nii edasi lapsevanemad tegelikult kannavad selle aktivismi eest osa vastutust. Selline aktivism minu arvates ei ole hea, ütleme siis, kui parafraseerida siin Jordan Petersoni, see väljend oleks not desirable, et miks? Põhjused on siin väga-väga palju. Esiteks, lapsed ei ole sobivad inimesed, et osaleda poliitikas. Põhjused, neil ei ole mandaati. Esiteks, teiseks, neil ei ole haridust. Neil ei ole erialast kompetentsi, ammugi mitte, üldse pole mingit erialast kompetentsi, ammugi mitte sellises valdkonnas nagu kliimaaktivism. Kliimaaktivism teadupärast on nii keeruline ja kompleksne, tegelikult selline valdkond, et see käib pikalt-pikalt üle jõuga paljudel kõrgharidusega, elukogemusega ja isegi mõõduka lugemuse ja haridusega spetsialistidel ja täiskasvanud elukutselistel poliitikudel või siis elukutselistel mingi teise eriala spetsialistidel. Lihtsalt sellepärast, et ta on nii interdisciplinaarne. Ta hõlmab endale igat laadi tootmisprotsesside teooriad. Kogu maailma. Kogu maailma, keemia, füüsika, keskkonna, füüsika, kõik asjad, mida üldse mõelda saab. Et sellist ligi lähedas, et isegi mikro rohujuure tasandi kompetentsi pole tegelikult ühel lapsel, kes on äsja või ei ole veel lõpetanud keskkooli või siis on just äsja lõpetanud. No ta on muidugi täisealine, et põhimõtteliselt no nüüd on täisealine, aga ma saan aru, et kui ta alustas seda aktivismi siin paar aastat tagasi, siis oli tegemist põhimõtteliselt alles keskkooli astunud inimesega, kelle ainukene tegelikult elukogemus on see põhimõtteliselt, kui kujundlikult öelda, et tema matemaatika õpetaja on tal noh, umbes kurjustanud, et miks sa kooli hiljaks jäid. Et see on see pagas, millega ta tuleb see ellu lahendama nii-öelda mingisugust väidetavalt siis sellist maailma saatust mõjutavad küsimus. Jaa, ja tal on kõik vastused olemas, sellegi nad on kopeeritud erinevat veebisaitidelt, et keegi grupis ka näitas tema eelmise aasta artiklit. No. See on niimoodi, et inimete programmilise selle, et saage vähem lapsi. Ise sa oled vabandust laps veel, eks? Ja. No. Sa ei saa otsustada sellist asjad üle, millest sa mitte midagi ei tea. Ja kokkuvõttes see taandubki eetika küsimusele, et kas on moraalne hea küll. Laps võib esitada, ütleme nii, et laps ei ole ise vastutav, ta ei ole veel süüdi piltlikult öeldes. Kui laps ütleb, et lapsed peaksid juhtima maailma, seda ei saa lapsele ette heita. Küll aga saab täiskasvanutele ette heita seda, kui nad hakkavad lastele kaasa noogutama ja väitma või tegema nägu, et see on hea mõte. Siit võib kohe edasi küsida, et kui me räägime näiteks 18-aastastele lastele see maailma, ütleme, võtmesektorite juhtimise üleandmisest, miks mitte siis anda see üle 8-aastastele? Sellepärast, et see loogika see veelgi nii-öelda idealistlikum, eks, ja veelgi oleks valmis tegema radikaalsemadesse. Et me, kui nüüd me kuuleme tõesti lapsi, siin on tegemist meil keskkooli inimesega, kuulakem siis tõesti neid kõige süütumaid lapsi, kes tulevad ja räägivad pudi keeles meile, et nende suust on ainult tõde välja. Jah, et see on see tõde, jah. Ja ma tahan lihtsalt ära märkida, et ongi, et see Maia-Liisa Anton, kes on siis
kodanik Kertu Birgiti ema on siis rääkinud ka, et igati toetab oma last ja see on ka väga praktiline toetus. Nimelt Maia-Liisa Anton siis uute uudiste andmetel tegeleski nende kliimastreikide nii-öelda registreerimisega, sest nagu kõik on lapsed, nad ei saa ju registreerida. See on vaja täiskasvanud, kes nagu teeks seda. No, teatavasti täiskasvanud vahepeal ostab lastele näiteks poest alkoholi, kui ei räägi kelleski konkreetsest, eks, aga ma arvan, et on kujundliku näite, eks. Et, no, et seal niidi tõmbamine seal kaadri taga, nagu, see ei mõju väga hästi. No. See on tegelikult, mitte ei mõju väga hästi, vaid see on väga halb. See on väga halb, sellepärast, et tegelikuses nüüd tiraseeritakse siin noort inimest ja tiraseeritakse üldse noori inimesi, kes tegelikult, ütleme niimoodi, et nad ise ei saa veel aru, et see, millega nad tegelevad, see ei ole tõsine asi. See on, ütleme, pisut võib-olla selles, ja Greta Thunbergi puhul kindlasti ka natuke oli, on selles obsessiooni, mis üle üldse oma olemuselt on selline, ütleme, kui mitte diagnoosiga asi, siis ikkagi kerget haiguslik, ütleme, Kalle, aga suuremas osas on tegu mänguga. Ja kui me ka kuulame ja loeme nüüd seda juttu, mis siin kirja on pandud, tegemist on lapsiku naiivse mänguga, lihtsalt noori inimene, kellel puudub elus päris vastutus, ja selle all ma mõtlen, et tal ei ole vastutust veel ka enda eest, ta ei ole veel isegi suutnud ise endale leiba lauale teenida, ta isegi ei suuda veel oma enda elusse puutuvaid otsuseid vastu võtta, isegi lihtsaid otsused, millisesse kooli minna. Ühesõnaga selline inimene ei pea tegelikult, tal ei ole päris vastutust elus ja ta ei saa loomulikult see, mida ta millega ta tegeleb siin, ka see ei sisalda tegelikult mingit päris vastutust. Ta võib siin rääkida sellest, kuidas ta päästab maailma, me siin hakkame maailma päästma, nüüd on vaja tegelikult Euroopas, peab tegelikult, see ei ole piisavalt hea, paremas kui Euroopas oleks nii, oleks naa. Tegelikult see, see on koomiline, no, mingi laps on lugenud, no, mingit, ütleme, võib-olla on lugenud ühe raamatu sellel teemal läbi, ja, et... mõnevõrra neid nüüdseid stamp teksteks ja siis tal on mõtlenud, no, inimene hakkab kõige kõrgematele riigi, nii-öelda, isegi federaal nii-öelda peaaegu struktuuritele ette kirjutama. No. Ja teadlastele, erialal teadlastele nii edasi, et kui lõpus nüüd selgub, et see, mida see laps rääkis, noh, on võimalik, et ta luges õigeid asju, ta luges kusagilt targemad päris spetsialistid, päris kompetentsiga inimesed olid kirjutanud miks nemad, asju. Miks nemad ei kirjuta, miks laps kirjutab? No, sellepärast, et kogu see teema on natukene liiga kompleksne, et sinna minna lihtsalt ütelda ilma mingite põhjalike, no siin on, me räägime siin, ütleme, kogu rahvaste sellisest ühistest otsustest eludest, nad saavad aru, et ei ole võimalik teha üksinda kabinets, mõtlen välja, tea küll, kõik inimesed peaksid tegema nüüd nii, no. See elu ei käi päris niimoodi ühiskonnas, et aga on laps, kes ei saa veel aru, mida tähendab vastutus, juba vastutus isenda sõnade eest, aga ammugi veel vastutus otsuste eest või siis mingite arengute või protsesside eest, mis näiteks võivad keerata otsaga metsa ja tuua kaasa näiteks inimeste hukkusid ja surmasid. Kui see nende noorte programm nagu realiseeruks, siis me oleksime tagasi kuskil umbes niimoodi pimedas keskajas ja siis meil oleks... Noh, ühesõnaga, meil on, me ei saa täna seda käsitleda, sest tuli nagu liiga hilja, eks, aga see üks teine kaasvõitleja kirjutas nagu täiesti kommunistliku teksti. Ja sinna me siis õnneks jõuame järgmisel nädalal. Jätame konfekki ootama inimesi. Et. Aga kõik kokku ma võtan selle niimoodi, et see lugemine selles mõttes on tore, et ta võibolla meenutab, minule ta ei meenuta, aga paljudel ta meenutab oma lapsepõlve. Et võibolla mina ja nii tõenäoliselt ka sina, me olime need lapsed, kes nii väga seda popkultuuri tegelikult vist ei tarbinud, me lugesime raamatuid ja erinevad kirjandust, ilukirjandust, filosoofiat nii edasi. Praegu see kirjeldus ja see arusaam, mis siis kajastub ka selle Antoni Twitteri postituses, mille ma veel otsin üles ja ma loen teile selle ette, see kõlas siis niimoodi, jagas see noor aktivist ja ma ei taha teda kiruda, kuna tegu on minu silmis lapsega, jagas meie meediakriitika posti, sinu posti tema kohta ja kirjutas. Tundub, et vähesed suudavad kujutada ette, kuidas lumehelbekesed veedavad suure osa oma vabast ajast ja suvest, väga tähtis, EL-i ning ülemaailmsesse kliimapoliitikasse süüvides, ehk et ei ole suuremat eneseoferdust ja kompetentsi kui lugeda mingisuguseid erinevaid materjali kliimapoliitika teemal. Ja lõpulause, kui seda on tarvis inimkonna tuleviku kindlustamiseks, siis jah, me suudame seda teha. Eks see noorte võimetel ei ole piire. Kui ma ei eksista veel rääkis, et tegelikult tahaks ka jõupis tantsima, see elada niisugust nagu noore elu. Ja, tegelikult ei tahaks olla üldse aktivist, aga ta on sunnitud. Ja seega siis noore inimese arusaam tegelikult ongi see, et ta lihtsalt oferdab ennast praegu inimkonna tuleviku kindlustamiseks, ehkki keegi tegelikult mingit mandaati selleks ei ole, keegi ei ole palunud sellel noorel inimesel kindlustada tema tuleviku, oma tuleviku. Mida mina tahan rõhutada, on see, et Sokrates, või oli see Sokrates? Või öeldi seda Sokrates selle Delfi oraakli poolt, et tunne ise ennast, eks? Et aktivist saab sellest tohutult elu mõtet, et ta seda aktivismi teeb. Mm-hmm. Et see jutte, et ta nagu ei taha sellega tegeleda, see on absurdne jutt. See on vale, sellepärast, et tegelikult inimene saab meediasse, saab kaas nii-öelda võitlejate ja sama eakaaslaste tähelepanu, see suurepärane ohverdad ennast siin niimoodi, eks?
et tegelikult ma soovitaksin, see on nüüd väga hea soovitus, et Kertu-Birgit Antonile teha üks paus näiteks mingi pool aastat sellest aktivismist ja vaadata, et, nagu, et mis tunne on. Ja kui tunne on selline, et just kui mingi tühjus oleks hinges ja nagu enam ei tea, mida oma päevaga pihta hakata, siis on väga võimalik, et see kliimaaktivism oligi sinu nii-öelda elu sisu ja tegelikult võib-olla selles vanuses võiks mõtled, kuhu ma ülikooli lähen, eks ju, paned mingi eluplaane paika, tegelikult võib-olla mingi hobidega, eks ju. Et need inimesi, kes seda aktivismi sinu eest teevad, on sadu või tuhandeid, eks ju, et sul ei ole vaja sellega tegeleda. Tegelikult ka ei ole vaja tegeleda, et nagu võtta rahulikult. Ma ühinen sinuga, et minu meelest ka see Kertu-Birgit Anton on juba liiga vana, et sellist juttu rääkida, et sisuliselt see jutt, mida siin tegelikult räägitakse, on kokkuvõetav umbes sellisel viisil, et on superkangelane, kes nii-öelda peatab autosid, niimoodi, ja siis peatab ronge, lendab läbi õhu niimoodi ja siis kindlustab maailma tuleviku. Et tegelikuses 18-aastane inimene ei saa endale enam tegelikult sellist ütleme, muinasjutu maailma pilti võib-olla nii palju lubada ja see ei ole ka enam eakohane. Eakohane oleks jätta nüüd selline maailma päästmine järgmistele noortele kliimaaktivistidele. Sellepärast, meil on 4-15 aastaseid noori peale tulema. See on generatsioon Z, aga meil tulevad need järjest need nooremad veel peale. Täpselt, ja. Et absoluutselt anname uutele võimaluse. Ja sest kui ei anna võimalust noortele, siis juhtub see, mis juhtus meie generatsiooniga. See noorem 3-2-3-14 aastaste generatsioon hakkab seda keskealist Kertu-Birgit Antonit piltlikult öeldes vanurit eest ära tõukama ja tegema oma aktivismi. Ja see võib olla täiesti vastupidine aktivism. Ja, hakkavad, ja ta on kindlasti vastupidine, sest ta ju vastandub. Bensiini toetama ja hakkavad toetama ja näiteks, suitsetamist, joomist, narkootikume, no, lihtsalt mässama. Tarbimist üldiselt. No igal juhul, no, iga järgne generatsioon tahab vastanduda sellele generatsioonile, kes tema ees on. Mm-hmm. Et siin tuleks ikkagi natukene teha silmad lahti. Ka Kertu-Birgit Antonil on juba vanust nii palju tegelikult, et suuta selliseid üldisi protsesse generaliseerida, vaadata korraks seda veidi suuremat pilti. Aga no, see, ütleme niimoodi, et see on mõistetav probleem. Me siin natukene, ma rääksin sulle ka, me ütleme, vahetasime mõtteid ka laiemast diapasoonis, et see aktivism üldiselt, et väga lühidalt kahe lausega noortel inimestel, üldse inimestel, kellel võib-olla ei ole, kes ei ole elus olema kohta leidnud, on tendents, et nad tahavad olla osa mingitest protsessidest, kus neil on oluline roll kanda. No see on nagu sõltuvust tekitav. Et sa tunned ennast järsku tohutu olulise inimesena. Sinu käes on just kui mingi võim. Just. Sa, you matter, nagu inglise keeles öeldakse. Just nii. Et actually you don't matter, nagu, et sa oled tavaline nagu noor inimene, et nahad elama elu. Põhimõtteliselt. No, see on vajalik neil sellepärast, et kui sul on see koht, siis sul on mingi roll, siis sa oled osa suuremast asjast, see avab sulle rea perspektiivi. Ta tõstab su enese hinnangud näiteks. Ta annab enese aktualisatsiooni võimaluse. Absoluutselt. Ta annab sulle reaalseid perspektiivi ja võib-olla isegi toob väikest tasku raha sisse. Sa saad siit sealt võib-olla kõigepealt kirjutada honorare ja siis juba nõuniku kohale kuhugi. Ja nii edasi, et sul tekib tutvusringkond, sul tekib sotsiaalne suhtlemisringkond, sa saad sotsiaalset aksepti sealt, sa saad, terve rida on asju ühesega, mida sa saad ja miks see on sulle kasulik. Ja isenesest see, et noored seda teed pidi lähevad, on normaalne, aga kuidagi on niimoodi, et ta kipub suubuma kokkuvõttes ikkagi ühesugusesse revolutsiooni. Üldiselt need revolutsioonid muutuvad ühesugusseks ja kahjuks me oleme seda juba näinud. Ja söövad oma lapsi. Lõpuks söövad oma lapsi ja kokkuvõttes on tegu ikkagi lihtsalt kommunistlike revolutsioonidega lihtsalt sellepärast, et tegelikult ei ole sellist head kandvat ideed, mida oleks tegelikult vanem põlgkond valesti. Vanem põlgkond üldiselt on kõik asjad õigesti teinud, vahel lihtsalt selles noored pole piisavalt kaasatud ja kui nad tahavad kaasata, siis ainuke võim ongi tegelikult nii-öelda proovida mängida enamuse peale ja rakendada mingisuguseid ideoloogiaid, mis on siis instrumentaalsed lihtsalt. Selline on minu subjektiivne mõte, see ei ole taotus mingile absoluutsele tõele. Et selles mõttes võib seda noort inimest natuke mõista, aga üldiselt soovitus oleks siin ikkagi see, et tegelikult tuleb arvestada, et elus, päris elus on päris vastutus, alustada siis endas see, järel tuleb laps, kellest tuleb vastutada, lapsed, kellest tuleb vastutada. Lapsi tohi saada, see on kliimale väga halb. Ei ole mingi lapse. Juhul, kui see siiski juhtub ühel hetkel, siis inimene mõistab, et paljude inimeste maailma pilt pöördubki ümber. Ei, no siis tõenäoliselt pöördubki. Aga no, mina ütleks seda, et absoluutselt 18-aastane inimene ongi idealistlik, kõik see on ja aga esiteks, et see ema seda asja niimoodi nagu tagant pushib, see on nagu natukene kahtlane. Ja teine asja on see, et päevaleht ei pea avaldama mingisugust inimeste arvamusartiklit, kellel puudub kvalifikatsioon. Niimoodi. Just. Et see ongi täpselt see, et päevaleht avaldas on probleem ja see, et ema sellist ütleme, muinasjutu maailma päästmist päris elus soosib, see on ka probleem, aga just. See on ema probleem, tõtelda. Võiks olla ema probleem, kui ta just ei saaks ka nüüd meie probleemiks, see, et ta on saanud meie probleemiks, see on nüüd Eesti Päevalehe teene ja miks Eesti Päevaleht sellist asja teeb, see on... See on roheportaal, see üleval on keeles roheportaal. Anette Parksepp läks ära, tema tegeles nende asjadega, et on vaja nooremaid appi võtta. Ja see on siis turukalkulatsioon, ütleme niimoodi, see on selline turustrateegia. Et küüniline raha on teenimine.
põhimõtteliselt . olgu , aga kuule , võtame selle teema kokku ja lähme edasi teise plokki . nii , teine plokk . Jällegi aeg meil pressib peale . on siis suurepärane uudis . Kertu Mooste hiljuti on liitunud siis Päevalehe kollektiiviga , noor ajakirjanik . on kirjutanud siis loo Transsooline Nathan Norma , mul on vunts ja mehelikud näojooned , aga bassis oli täiesti vale mina . ja nüüd selle loo probleem on selles , et okei , ma saan aru , et sa teed persooniloo transsoolise nii-öelda noorega , on ju . okei , see on täitsa veel olemuslugu . aga see tegemist on jällegi aktivist ajakirjanikuga ja juba siin pealkirja all kohe ütleb nii , sookorrigeerimise protsess on Eestis aegunud , sügisest on oodata muutusi . et ühesõnaga , mis mõte on selles , et see on artikli mõte on siis selles , et tuleb hakata lihtsustama , hõlbustama noorte soovahetust . see on siis see , mille vastu Ungari hetkel võitleb , aga meil on see siis nii-öelda muutunud siis nagu normaalsuseks . palju õnne . Niisiis ei ole mitte uudis , vaid on lihtsalt aktivism ja on ka propaganda . absoluutselt . ja noh , vabandust , ei ole normaalne see , et mingisugust noort inimest jällegi , tegelikult see on noore inimese ärakasutamine . et ta on , tema on siis oma mingi kogemuse otsas siin ja siis seda , sellega üritatakse siis müüa nii-öelda Päevalehe lugejatele , kes on muidugi liberaalsed , maha siis suurepärast ideed , et hakkame kõik jõudsalt sugu vahetama siin niimoodi . ei hakka , ei hakka . seda protsessi tuleb mitte teha lihtsamaks , vaid raskemaks , ausalt öeldes . ja oluliselt raskemaks , sellepärast tegelikult juba eesrindlikes lääneriikides on juba nähtud , kuhu see asi välja jõuab . teatavasti need soovahetuskliinikud lastele näevad niimoodi välja , et sinna tuleb mingi laps , kellel on tegelikult kas koduvägivalla probleemid , tal on mingisugused tõsised vaimsed probleemid enamikel juhtudel ja siis neid probleeme lahendatakse siis soovahetusega . aga kahjuks ei lahenda neid probleeme ja siis , kui ta saab sellest lõpuks aru , mis on juhtunud temaga , siis tuleb enesetapp näiteks . et väga vastutustundetu ja ebameeldiv propaganda  ütleksime selle kohta . minu soovitus siin oleks selle artikli autorile Kertu Moostele rääkida tegelikult Eestis uue taasiseseisvumise aegse Eesti ühe esimese sellise soovahetuse päriselt läbi teinud inimesega , ma võib-olla tema nime siin ei ütle , ehkki ta on suhteliselt laialt tuntud ja kuna ma ei ole temaga kooskõlastanud ja sa ilmselt oled kursis ja olles selle inimesega pidevalt palju rääkinud , tegu noh , väga selles mõttes meeldima intelligentse inimesega , kes väga põhjalikult ja kainelt ka argumenteerib üldiselt oma seisukohti , siis tema , minu mäletamist mööda oli tema seisukoht ikkagi üldiselt selline , et väga paljudel inimestel , kes räägivad sellest , et nad elavad vales kehas või et nad on siis transsoolised , tegelikult ei ole mitte midagi sellelaadset , et üldiselt paneb selle asja paika ikkagi arstlik diagnoos kõigepealt ja kui diagnoos ja arstid on selles asjas ikkagi väga ettevaatlikud , vähemalt kui nad on eetilised arstid , et kui see asi nii kaugele jõuab , et siis saame nendest asjadest rääkida , selline aktivismi korras , soo muutmine ja nii edasi , see on midagi , mida see konkreetne inimene igal juhul vastustab ja mõistlik , võtke temaga ühendust , küsige , mida arvab nii-öelda inimene , kellel on selles asjas isiklik põhjalik kogemus ja seejärel ka aastakümnete pikkune elamise kogemus , ta ei ole pannud endale nööri kaela , vaid ta on elanud suhteliselt õnnelikku elu , harmoonilist elu selle järel . aga paljud panevad nööri kaela . paljud panevad ja nende arvamusi me kahjuks ei kuule ega ei loe lehest . Nii et palun rääkige nende inimestega rohkem ja olge erapooletud nende mõtete avaldamisel . Ja kui Kertu Mooste nagu ei tea sellest teemast väga palju , siis ma soovitan lugeda Objektiivist Vogelbergi artikleid antud teemal , et natuke harida ennast , eks , et enne kui hakata siin propageerima inimeste elude pöördumatut ärarikkumist , noor ajakirjanik , naiivne , et siis palun viige jällegi asjadega kurssi ennast niimoodi . aga no on selge , et ajakirjanikud seda lugema ei hakka ilmselt , sellepärast et siin on jällegi selline ütleme , ideoloogiline selline eelhäälestus , tõenäoliselt neid ei huvita , nende eesmärk väga jämedas joones ongi vastanduda mingile mõtteviisile , mida esindavad nende arvates võib-olla inimesed , kes üldse tegelikult , kellele nad vastanduvad üldsegi mitte ideede baasil tegelikult , vaid väga suures osas võib-olla lihtsalt see ongi generatsiooni kuuluvusel põhinev selline konflikt . see on nüüd üldine mõte ja kirjutas sel teemal just paar päeva tagasi ka Mihkel Mutt tegelikult ja mina pean ütlema , mulle see tekst väga meeldis . Mutt arutas seal , et selle üle , et milline siis noorus üldiselt on , et noorus ongi alati ründav , noorus vastandubki alati sellele generatsioonile , kes tema eel käib , see on loomulik ühtepidi ja see ongi väga palju siis selle vanema generatsiooni küsimus ka , et kas nendel noortel on piisavalt rakendust ,
kas nad on kaasatud kõikidesse protsesside, kas neil on endal isiklik perspektiiv ka, kui nad saavad täiskasvanuks, sul on vaja oma elu ehitama, kas sul on selleks piisavad võimalused, võibolla, et kui ei ole, siis tuleks selle üle mõelda. Mm-hmm. Aga et kui sa selle üle ei mõtle, siis noh, on üks võimalus, et tõepoolest tulevad noored inimesed, kellel väga palju elukogemust ei ole, tahab seda asja lahendada tormakalt ja jõuga ja sellisel juhul tõepoolest, noh, jutt ei ole enam ideedest. Ei, ma ütlen, parem tegelege selle kliimaaktivismiga, et võrreldes sellega... Siis juba parem, jah, las olla kliimaaktivism. Et selle asem, et omal neid asju küljest ära lõigataks. Just, et sa ei saa, et kliimaaktivismi saab pöörata, et sa võid keerata kliima... Sealt tuleb välja, eks? Ja et see läheb maksma, ütleme, 100 miljardeid ilmselt maailmale ja me võime elada vaesuses, aga me jääme ellu. Et kui sa lõikad omal munad maha, tihtlikult öeldes, siis neid enam tagasi ei kleebi. Ei kleebi. Okei, aga lähme siis edasi. Nüüd meile vaatab vastu siis tore juhtum, kuidas jälle üritatakse tühistada inimest. Just meile vaatab vastu libateadust toetanud telenägu. Ja kes siis värvatakse õpetajaks, kool aga vaikib. Ja siis ühesõnaga kogu selle loo point on jällegi nii-öelda demoniseerida mingit inimest. Huvitav on jällegi see, et ajakirjanikud ründavad nüüd juba ka endis ajakirjanike mõnuga niimoodi. Ja autor on siis, mis ma siit tean, Britta Maria Alas on autor. Siis tegemist on siis Postimehe looga. Ja noh, ei ole vaja vabandust tühistada. Jätke ing rahule inimesel. Võtage ära, mis te viga on. Ja mille poolest see veel on tähelepanuväärne, tegu ei ole esimese kabja hoobiga, et tegelikult Carmen Britsoni suunas virutati juba teisest meediamajast. No vähem kui nädalaga tagasi vist virutati otse alla pole vööd, vali kabjaplaks ja nüüd täpselt sealt samast kohast tuleb uuesti. Ehk siis see tegelikult selle loo sisu ei erine mitte millegi poolest eelmised, kus lihtsalt väidetakse, et Britson olla nii-öelda vaktsiini eitaja ja kohe demoniseeritakse teda, on temast tehtud kohe selline libateadusi toetav telenägu, hoolimata sellest, et võibolla on lihtsalt Britson tegelikult avaldanud esiteks kahtlusi mingite vaktsiiniga seotud asjaolude suhtes ja teiseks võibolla isegi põhjendatud kahtlusi. Sellepärast, et täna see on ikkagi nii uus valdkond, et väga paljus on ta selline usupõhine asi ja muutunud mingis mõttes selliseks kvaasireligiooniks jälle on siis ära ideologiseeritud see teema. Et see kõik on nagu nii-öelda jääb siin kõrvale ja lihtsalt käib jah inimese tühistamine, et üritatakse ära demoniseerida ja teha tegelikult survestada seda siis kooli, et nad pildikudes laseksid selle Britsoni mainele mõeldes, nii-öelda maine kahju kartuses ruttu lahti. Ja ma näen siit loost, et tegemist on siis peale kaebajaga, et anonyümsust palunud lapse vanem on siis see, kes on siin ilmselt siis peale kaevanud. Ja noh, siis käib see töötlemine, siin alati niimoodi hakatakse direktorit töötlema niimoodi, et kas te vabandage nüüd, kuidas te õigustate seda, mida te siin teinud olete, eks ju. Et kas meil on mingit tõestust, et esiteks inimene nüüd see räägib tunnis oma vaadatest. Nii. Ja kui ta räägib oma vaadatest tunnis, siis mis probleem on? Et ei või rääkida või? Aga millised tema vaatajad üldse on? Kas me seda ei tea? Kas ajakirjanik seda teab üldse? Seda me ilmselt ei saa teada, eks ju. Ja tundub, et ajakirjanikus ei huvita, et piisab sellest, kui ta on võtnud lihtsalt kusagil skeptiliselt sõna millegi suhtes, mis on korona vaktsiineerimise või koronaga seotud ja sellest juba piisab, et sellega on ta ise liigitatud ilma isegi et ta tegelikult kuhugi tingimata kuuluks, on ta ise meelevaldselt ära liigitatud, ta on nii-öelda teiseleeri tegelane ja siit alates nüüd algab siis selline tühistamine, et enam ta nagu ei kuulu inimeste sekka, ta kuulub nii-öelda nende teise Eesti sekka või sellise ebainimeste sekka. No, ma arvan, et see on juba kolmas ja neljas Eesti nende inimeste meelest, kes nüüd lugusid treivad, eks. No, ühesõnaga jällegi sigadus, no. Et tühistamine on nagu kõige madalam asi, mille ka ajakirjanik üldse tegeleda saab. Okei, okay, see transpropaganda võib-olla veel hullem. No, kui pikk on, ütleme, tühistamiskampaaniates tee keskaja inkvisitsioonini? See on umbes üks-kaks sammu tegelikult, et kui sul juba põhimõtteliselt minnakse inimeste amet ja sissetulekuga allale üritatakse seda ühiskonnast välja lülitada, ta kuidagi ära blokeerida ühiskonnast, siis tõtteelda sealt edasi noh, mingisugune selline füüsilise vigastuse tekitamine, noh, ei ole enam väga kaugel ausalt öeldes. Et tasub nagu mõelda. Ja mõtlen, et kui asad inimesel nii-öelda lahti oma tegevusega, siis äkki oleks võimalik veel, et ütleme, ta saab kuskile uuele tööle kuidagi. Lähed sinna ka veel. Aga ilmselt minnaksegi, kui Britsonile nüüd peaks öelda oma koolist ära, et kahjuks me ei saa teie teeneid praegu endale lubada, et see läheb meile liiga kalliks maksma ja Britson otsib siis meeleheites võibolla tööd edasi, siis ilmselt, kui see peaks vähemalt, ütleme nii, et kui anonyümseks soovida ja lapsevanem seejärel saadab uue kirja, ütleb, et nüüd on selline lugu, et Britson läheb kuhugi ministeriumisse, siis algab uuesti sama. Algab uuesti. Et see on täiesti ebainimlik ja tegelikult on raske aru saada, kas noored inimesed sellise asja peale välja lähevad. See tähendab ikkagi seda, et nad, no, nad on kusagil see nende selline struktuur ja mõtlemine on juba kahjustatud ikkagi, seal on... No võibolla näiteks Britta Maria Alas ise pole kunagi kinga saanud kuskilt.
ei tea, mis tunne on kinga saada kuskilt näiteks. No. Et ühesõnaga rahulikumalt tuleb võtta ja leida, palun tegelikult uuri vajakirjandusega või millegi muuga, eks? Uurige seda Estoniat näiteks. Et ei ole... või meil on Eestis siin igasuguse kuritegelike grupeeringud, kellest ei ole viimased 4-5 aastat no, sugugi kirjutatud, aga see on kaunis ohtlik muide. No midagi on ohtlik ja uuri vajakirjandus tegeleb meil ju teatavasti ainult nende pahad inimesed. Aga see on päriselt ohtlik, sellepärast, et tuletame meelde, alles hiljuti juhtus siin, kas oli Hollandis, kus lasti üks sellised Hollandi uurivaid ajakirjanike, kes on siis uurinud päriselt ohtliku kuritegevust, lasti tänaval päise päeval maha ja see ongi see, et ajakirjaniku tööga ongi alati riskid tegelikult kaasa läinud. Mm-hmm. Et ka meie, kui me siin räägime, noh, riskime sellega, et meile tuleb kuhugi postkasti mingisuguseid suhteliselt kurje kirju või sellise ähvarduse maigulisi asju aegajalt. Mm-hmm. Et noh, see on muidugi väike asja. Ma olen saanud ka vähemalt ühe kirja sellise. No, meid on ähvardatud ka kohtu ja teiste asjadega, aga meie oleme selles mõttes pisikselt tegijad hollandlane lasti maha. Ja. Ehk et kui sa tahad olla ajakirjanik, sa tahad olla nii-öelda tõesti julge teha julgeid asju, julgeid ajakirjandus, siis palun väga, see valdkond on meil samas siin kodus olemas, keegi ei juuri seda, aga te ei julge. Ammas ei hakka peale. Ammas ei hakka peale, lihtsama nõuda, et ärge võtke Britsonit. Jah, täpselt laske lahti. Okei, aga siis lähme edasi. Meil on nüüd siin jälle Yes valeinfo paljastatud kristlik telekanal levitab vaktsiinivastast jama riigiraha eest. Ühesõnaga põhimõtteliselt täpselt sama, mida see suurepärane seltskond Raudsik, Laine, Roonema tegid objektiivile ja Sapkile. Et see on see, et neid rahade liikumise üritati kaardistada, eks? No, eks ole ka kristlik telekanal ju konservatiivne asi oma loomul. No täpselt. Ja nüüd on meil siin suurepärane, et tuleb välja, et siis see TV7 Eestis leviv telekanal on saanud siis raha ka nii-öelda katuserahadest. Ja nüüd Raudsik üritab siis kuidagi moodi seda asja siin põhja lasta. Jällegi ma rõhutan kohe, meedia väljaanne ründab konkurenti. Alati tuleb seda tähele panna. Et see ei ole mingisugune idealism. See on võibolla Raudsikul on nüüd ka naiivne idealism, aga põhimõtteliselt Delfil on kasulik, kui jälle mingi konkureeriv kanal maha võetakse. On see siis Objektiiv, Taevas, TV7, mis iganes see, eks? Ja lisaks sellele, et see on nüüd ebaeetiline rünnak, on siin ka siis ka valeväiteid. Et ava palun neid. No, Raudsik ütles siis väitis seda, et see oli valeväide, et ei ole nende laste peal katsetatud neid vaktsiine, aga mida tegelikult siis öeldi oli, et suhteliselt väikese valimi baasil on siis nüüd hakatud miljoneid lapsi vaktsineerima. Mm-hmm. Just, et just kui oleks siis Kaari Saarma väitnud seal saates, see on siis paremal pool oleb saatekülaline, et ei ole laste peal üldse katsetatud, eks ju. Et noh, siis järelikult ei ole Raudsik saadet piisavalt tähelepanelikult kuulanud. Või siis oligi taotlus lihtsalt omistada inimesele asja, mida ta ei ole öelnud. Nagu me oleme siin ka täna käsitlenud, on siin juhtumeid, kus tembeldatakse inimest vaktsiini vastaseks, ilma et oleks nüüd väga selge, et millisest libateadusest või vaktsiini vastasusest on siis jutt Carmen Britsonile viide. No täpselt. Ja selle pani meile gruppi selle teema, siis Karl Olaf Rääk, kes on meile mitu asja postitanud juba, et on siin nagu väga põhjalikult seda lahanud, et me seda kõike ei jõua nagu käsitleda. Et aga et lugege siis meediakriitika grupist. Absoluutselt, et siin on erinevaid küsitavusi väga palju, aga minu jaoks ikkagi nagu kõige peamine on see, et artikliks paigutab sinna mustrisse, et jälle üritatakse, noh, eelmine oli see, et tühistada inimest, mida see, et tühistada telekanalit, noh. Et ajakirjanduse ülesanne ei ole hävitada ära asju, noh, inimesi ära hävitada või mingid telekanaleid ära hävitada, eks ju. Et ülesanne on vahendada uudiseid, noh, ma saan aru, et see on nagu väga nii-öelda veidalt isegi kõlada tänapäeval. Ja ma nägin kuski sellist väljendit, nagu sekkuv ajakirjandus, seda esitati nagu positiivsena lausa. Et ajakirjanik peabki nagu sekkuma, tema peabki panema loosse nii-öelda enda hinnanguid, eks ju. No üldjoontes ei, üldjoontes see oleks arvamuslugu. Ja siin antud juhul on väga tihti me näeme, kui seda, kus ajakirjanikele mitte ei sekku uudisesse, vaid ajakirjanik muutub uudiseks. Jah, no täpselt. Et ja see kindlasti ei ole normaalne tegelikult, et ajakirjanik muutub ajakirjanikust ära aktivistiks, kes tegelikult hakkab realiseerima mingeid, keegi ei tea, kelle huvisid, hakkab neid läbi suruma jõuliselt, manipuleerib kõigil võimalikil viisidel sõnaga ja tõdedega selleks, et oma mingeid teadmata milliseid tahtmis või eesmärke saavutada. Et mitte mingil juhul see ei tohiks olla ajakirjandus, aga hea küll. Et see on selline faktikontroll, meil tänas on meil esimene selline, meil tuleb üks veel ja mõlemal juhul, see on tegul, on õlg mehikesega, ehk siis on tegelikult võetud nii-öelda väide ja see ära muudetud meelevaldselt, muudetud teiseks väiteks ja hakatud siis seda teist väidet ümber lükkama ja ka see tegelikult, see noh, me rääksime eelmisel korral ka sellest, see viib ikkagi mõtte sinna, et tuleb üldiselt rääkida natukene nendest faktikontrollidest ilmselt laiemalt, võibolla me oleme seda küll teinud, aga võibolla siis mitte piisavalt, sellepärast, et tundub niimoodi, et
et need faktikontrollid on ikkagi suhteliselt selle poole sarnased, et faktikontrollerid üldjuhul on jällegi noored inimesed kusagilt väitlusseltsist, kelle tegelikult ei ole mingit erialast kompetentsi mitte ühelgi alal, mida nad kontrollivad seda esiteks. Ja teiseks hakkavad nad kontrollima siis tihtilugu nii nimetatud fakte või otsima tõde valdkondades, mis on ülimalt komplekse, väga-väga keerulised, spetsiifilised ja kus tihtilugu ongi tõde keeruline kätte saada, et kokkuvõttes tekib mulje, et mis see motivatsioon on, et kas eesmärk on seda tõde taodelda või on tegelikult eesmärk võidelda maailmavaatlise vastasega ja üsna ilmne on, et see eesmärk on see teine. Nii et tänaseks päevaks ilmselt kõikide, noh, vähe neid, kes võtavad neid faktikontrolle tänapäeval sõltumatult ja nii-öelda tõsiselt, et juba on tegelikult saavutanud selles mõttes oma sellisele kavatsusele vastupidise tulemuse ilmselt selline faktikontrollide instrument. Ja on selle selline maailmavaateline iseloom juba näha. Aga läheme siis edasi ja meid ootab veel üks selline täna ees. Absoluutselt. Nüüd meil tuleb järgmine teema, milleks on siis Kalifornias suri koroonasse varem vaktsiine pilganud mees. Et siin käib siis ilkumine surnud inimese üle põhimõtteliselt. Mm-hmm. Oh yeah, inimene on surnud ja vaata parastele tõprale. Nüüd ma ei süüdistaks niivõrd võibolla isegi seda artikli nii-öelda eesti keelde refereerijat, vaid ma süüdistaksin siin pigem nagu seda nii-öelda originaali, et see on jällegi USA uudis, mis on meil tuimalt üle võetud. Ja muidugi, noh, nii-öelda rangelt võttes on tegemist vägagi täpse uudisega. Et no, nüüd olen mina see, kes ütlen seda, et, no, et põhimõtteliselt tõepoolest suri koroonasse inimene, kes oli varem neid vaktsiine pilgandeks. Aga no ei ole vaja surnud inimest nagu, noh, mõnitada. No. Et jätkada rahul. Nagu Tiit Madison, eks? No. Ja okei, võid arvata, mis sa arvad, eks? Kui inimene on äsja surnud, siis sa ei ründada niimoodi. Ja siin, noh, alati on ka siin tuleb küsida, et mis on selle uudise sõnum, mis on selle uudise uudisväärtus. Et noh, kuna siin uudisväärtust otseselt praktiliselt ei ole, siis pigem on siin peab olema mingisugune sõnum või moraal. Et küsimus on see ja minu jaoks see moraal on nagu suhteliselt selge, mis siin on. Et ma võin selle lihtsas huvides ka ära sõnastada. Tegu on siis sellega, et inimene tegi pattu, ta pilkas jumalat või pilkas nii-öelda seda maailma. Fauchit pilkus. Jah, ja tema peale siis see tõttu langes ka jumalik viha ja nüüd see õpetab siis inimesele alandikust, mille tulemusena ta rohkem nii ei tee. Et jämedas joones, see on selles loos peituv moraal ja kui see kõlab kellelegi kommiliselt, siis tegelikult see seda ei ole, sellepärast, et see teema, millest me räägime, on siin tegelikult koronavaktsiin. Ja kui siin on loodud selline kvaasi religioosne lähenemine, koronan nagu teemale tervikuna, siis ka see ei ole liialdus, sellepärast, et tundub praegu niimoodi, et see selline ühiskondlik võimuvõitlus, selline gruppidentiteetide põhine võimuvõitlus on nii terav, et põhimõtteliselt iga suurem teema võetakse ja mitologiseeritakse kohe ära, sellest toimub, iga sellises teemas tehakse kohe mingisugune selline narratiivne tööriist ja miks see vajalik on, põhjus on väga lihtne, teda tuleb integreerida siis sellisesse ühte suurde ideoloogiasse ja kui, noh, sellepärast me olemegi nende mõistetega niivõrd jännis, et kui me räägime, ütleme näiteks kas konservatiividest või liberaalidest ja meil on raske nimetada nii-öelda liberaale liberaalideks, sellepärast, et see palju sellest, mida nad taotlevad, ei ole liberaalne, siis see tulebki sellest, et see ideoloogia on ammu nii-öelda kadunud täiesti teisele poole silmapiiri, sinna liidetakse igas sellisesse suurde ühiskondlik ideoloogisse praegu, liidetakse igasuguseid selliseid suvalisi instrument järjest juurde, mille abil on võimalik mingisugust hulka rahvast manipuleerida mingil viisil ja see on siis lihtsalt hea näide, see on väga sobilik näide tegelikult, see korona teema tervikuna, ehk et kui sa ei usu koronat, sa ei usu vaktsiines, see tähendab, et ka sina oled nii-öelda neljuudi. Sa oled põrgujõudude teener. Sa oled põrgujõudude teener. Me oleme valged jõud, sina kuulud mustad jõudud hulka ja üldiselt üritatakse neid inimesi siis paigutada umbes sinna sammu, kus on konservatiivid, vihkajad, immigratsiooni vastased, noorte vastased, keskiased, valged mehed. Kõik see kokku moodustab väga jämedas joones sellise, noh, ütleme, noh, küllaltki hajus, aga siiski sellise ühe terviku, mida siis nagu ütleme, voolitakse nagu sellist saviplompi inimese kujuliseks. Täpselt, no, et paljud lood, mida me siin käsitleme erinevates saates, on lihtsalt seal ühe suure asja tükid, eks? Jah. Aga selge, kahetsusväärne uudis, aga lähme siis edasi. Meil vaatab vastu siin blokis veel meie suur hea sõber Oleg Samorodni. Et Oleg Samorodni on suutnud kirjutada siis loo. Toetus Ungarile paljastab EKRE sihi Eestisse Venema protektoraat. Tegemist on siis vale väitega. Siin konkreetne. On, ja see on pealkiri, kus tõtelda sellised detailsed kommentaarid on ülearused, iga inimene, kes seda loeb, saab aru, et ära Samorodni ajab siis sula selge, et jama lihtsalt, see jutt ei kõlba isegi kassi
saba alla , see on lihtsalt nii rumal jutt ja see on nii mõõdutundetu liialdus , et jääb üle ainult lihtsalt arutleda selle üle , et kuidas inimene jõuab sellise nii kaugele , et ta lihtsalt kaotab igasuguse häbitunde ja väärikuse ja toodab sellist soppa nii-öelda omaenda nime all . ja tema pilt on ju Google'is täiesti olemas , aga noh , see teekond on ka arusaadav , inimene kunagi kuulus , kunagi oli tegemist Impressumi kaastöölisega , mis siis põhimõtteliselt oligi propagandaaparaat , hiljem tast kujunes siis Keskerakonna selline aktivist ja tegelikult noh , selles mõttes see rada on sama , et tundub , et vahetuvad justkui isandad või tööandjad , aga tegelikult see töökutse , käsitöö oskus , see on kogu aeg üks ja sama , et selle inimese tööriist ongi see . ega Samorod nii nagu halvasti ei kirjuta , et ta on väga osav propagandist , noh . aga jällegi jah , täpselt , siin ei ole nagu midagi pikalt analüüsida , noh , et inimene lihtsalt nagu kirjutab seda , mille eest talle makstakse ja teeb seda nagu professionaalselt ja noh , et häbiplekk muidugi Päevalehele , et sellist solki nagu avaldatakse . no mulle tuleb selle peale pähe ikkagi Anton Makarenko kunagine repliik , kes kirjeldas ühte kedagi varast nimega Arkadi Ušinski ja noor mees oli siis sattunud oma elust ühe aasta Odessasse ja teise aasta vist kuhugi Araabiasse ja võeti see asi kokku niimoodi , et tema vene hinges olid siis kohtunud lisaks veel Odessa juudi kujutlusvõime ja Araabia lai joon või oli see vastupidi . ja umbes samasugune on lugu siin ka tegelikult Oleg Samorodniga , tundub , et Samorodni on võtnud oma Impressumi päevadest kaasa siis sellise vene slaavi laia joone ja võib-olla Keskerakonnas sellise ütleme , Savisaare-aegse kujutlusvõime , kui niimoodi võib öelda siin mööndustega ja toonud selle tänasesse päeva , kuhu see aga võib-olla nii hästi ei sobi , sellepärast et selline mõõdutundetu propaganda tänapäeval no jaa , see ongi jah see , et see asi seda võiks avaldada kuskil Impressumis , aga ja ta võib-olla siis nagu jah , ta nagu stilistiliselt läheb . stilistiliselt on inimene siin natukene märklauast mööda lasknud , et ikkagi kui sa tahad oma tööd hästi teha , tuleb ikkagi massist natukene massi sisse sulanduda . Tunne oma auditooriumi . Lugejad , täpselt . Täpselt nii . aga selle hea teadmisega lähme siis ka edasi kolmandasse plokki . nii , ja nüüd võiduka lõpuni . Mida siis nüüd tuleb siit ? Laura Vilbiks . Reductio ad Hitlerum . Laura Vilbiks on siis värskelt liitunud Postimehe tööka kollektiiviga , arvamustoimetaja , ja Vilbiks on siis kirjutanud sellest , et väidetavalt on siis konservatiivid , on need , kes võrdlevad asju Hitleriga . ja toob siis näiteks koroona küsimuse , kus siis konservatiivid teevad sellist asja , mis Vilbiksele ei meeldi ja mida me oleme ka käsitlenud , et me näeme neid ilmseid paralleele , et asi võib tüürida nagu väga halba kohta , kui me hakkame siin inimesi niimoodi liigitama kahte eri gruppi , ühed ei tohi minna poodi ilma selle mingi tõendita , mis võiks olla siis siin käe peal ilusasti ja mõned ikka võivad ja nagu sa ütlesid enne väga hästi , et võiks äkki kõndida , ütleme , vaktsineerimata inimene nagu sõidutee peal . no see mul oli plaanis see kohe eraldi teemana sisse tuua , et kui me jõuame Anneli Oti juurde , et Anneli Oti uudis meile tuleb , et jätaks need meetmed sinna , ma tahaksin terve paketiga välja tulla . väga hea , väga hea . aga no lühidalt , et see lugu nagu väga huvitav ei olnud , inimesel oli üks mõte , mida soovis esitada , ja tegelikult on asjad niimoodi , lugupeetud Laura Vilbiks , et vaata , vasakpoolsed tegelevad Reductio ad Hitlerumiga kogu aeg , seejuures on Reductio ad Hitlerum ka meie , tõenäoliselt oleme siin Hitlerum , et ühesõnaga , palun pilk peeglisse või pilk oma sõprade suunas ja mitte inkrimineerida siis oma patte teistele . täpselt nii , et ma ise kirjutasin selle kohta kriitika ja sattusin seal küllaltki jutuhoogu , nii et kõik , kes ei viitsinud seda läbi lugeda , pole vaja ennast süüdi tunda , ma siis kiiresti kahe-kolme lausega avan selle , et piltlikult öeldes , kui kaks härrasmeest kusagil baari ukse taga tõmbavad välja rusikad ja asuvad üksteist vemmeldama , olgu see siis ükskõik mis põhjusel , siis üldiselt see ei ole ikkagi mõeldamatu , duellid on alati olnud teatud mõttes selline viis , kuidas saab asju lahendada , eeldusel , et on selged kokkulepped , millest mõlemad ka kinni peavad . reeglid , kultuur ja nii edasi . ehkki need täna on muidugi keelatud . Kui nüüd oletame , et on kokku lepitud kas või sõnatu kokkulepe , et mõlemad vehivad rusikatega ja ühel hetkel üks mees tõmbab välja halja noa , siis on asi halb , sellest hetkest alates ei saa ta enam teha oma vastasele ühtegi etteheidet , ükskõik kuidas see siis selles olukorras ei käituks , kas ta lööb teda rusikaga , noaga või võtab hoopis , õngitseb taskust välja suure kahuri ja musketi , ükskõik mille . ja miks , siis põhjus on väga lihtne , sellepärast et sedasama nuga mängu võttes
tegelikult rikkus esimesena noa välja võtnud kõiki mängureegleid ja kehtivat kultuuri, mis jämedas joones seisnes ju selles, et kui sa vehid rusikatega, siis võid sa teisel nina veriseks lüüa, kui sa ei ohusta tema elu ja jämedas joones on selline teatud turvaline mänguruum. Kui sa selle vastu eksid ja võtad välja noa, siis nüüd muutus kõik, sa kipud teise inimese elu kallale, see tähendab, tal on õigus ennast kaitsta kõikide vahenditega. Ja tal ei ole isegi valiku võimalust, tal on kohustus, sest tal võivad olla lapsed, asjad, vastutus, mis iganes. Ja sama lugu siis, nii nagu sa juba kokku võtsid, Eestis on selle praktika tegelikult, et vastas tuleb rünnata iga relvaga toonud just nimelt vasakpoolselt algasse 2015-16 juba minu arvates umbes siis, kui oli immigratsioonikriis, kui kõigepealt sildistati kõik vähesed konservatiivid seal küll vihkajateks, rassistideks, ksenofoobideks ja milleks kõigeks veel jätkus näiteks konservatiivse valitsuse ajal, siis kui juba tuleb meelde Rein Raud, kes nimetas näiteks valitsust neonatslikuks, rääkides hüperpoolidest, tuleb meelde ka sõna fasist, millega õnnistati konservatiive ja nii edasi. Ehk et see on juba pikk praktika tegelikult, mis on käinud ja väga paljud inimesed ongi saanud konservatiivideks just sellel põhjusel, et lihtsalt neid kogu aeg sildistatakse mingisuguste liialdustega ja lõppkokkuvõttes ei olegi midagi muud, ei tule enam sellises hüsteerilises diskussioonis, ei ole midagi muud teha, kui mingil määral tuleb utreerida, vastas juhul on ka keeruline saada lugeja tähelepanu. Paljud inimesed muidugi, mida rohkem on kultuuri, seda rohkem üritatakse seda vältida, aga on juhtumeid, kus on vaja nagu seda tähelepanu. Ja sellisel juhul ütleme niimoodi, et kui see ei ole parim praktika, siis ei saa seda väga, väga nagu rangelt ette heita ütlejale, nii et see on selline retooriline võtte. Küsimus on nüüd puhtalt selles, kes alustas, see vastutab. Ja siin ei pane siin Laura Vilbiks unustab ära, kes alustas ja kes vastutab. No ma võtan näiteks sama, mis meil enne oli see noor kliimaaktivist, eks ju. Et seal on ka mõte selles, et just kui sa paned selle lapse sinna niimoodi, see on täiesti midagi enne kuulmata, et kasutad lapsi ära oma selle agenda ajamiseks, eks ju. Aga kui sa paned selle lapse, et last ei saa juba ta rünnata, et lapse kohta ei saa midagi öelda, aga siis mina vabalt ütlen, et ma saan väga hästi aru, mis need tegelikult mängureeglid on, eks ju. Ma mängin nende järgi, noh. Et vabandust, ma ei mängi teie, et mina pean kuidagi olema viisakas ja ennast tagasi hoidma. Ma ei kavatsegi tagasi hoida. Ei, mängureeglid on ikkagi välja kujunenud ja see, kui laps tuleb nii-öelda astub mänguväljakule, mis temale ei ole tegelikult tema jaoks mõeldud, siis ei tähenda, et tema ilmumine seab ajutiselt sisse uued mängureeglid. Ei, maailm. Ühiskonna diskussioon on selline, nagu on, kui keegi paneb oma lapse täiesti valesse ja sobimatusse olukorda, siis vastutab tegelikult selle olukorra eest tema, kui sellises olukorras seda last siis vastavalt koheldakse täiskasvanuna. Ja nagu robustselt seal üks kommentaator ütles väga õigesti, et paneb tanki oma lapse, eks ju. No, nii on. Aga lõpuks on see lapsevanema otsus, kui ta on otsustanud seda teha, ei jää üle muud, kui ainult seda lapsevanemat kritiseerida ja lihtsalt laiutada käsi jällegi ja vangutada pead. Aga jah, mõtle, mis minu mõte on selles, et ei, et ei saa niimoodi, et ühele poole on ühed reeglid, argumentatsioone pole, ma ei tea, mis lati kõrgusel, ja teine pool saab niimoodi tuima panna, eks? Et muidugi ma ei tea, Laura Vilbiks, et isiklikult võibolla ta ise näiteks ei pea ennast liberaaliks. Või ma ei see on võimalik. Ja võibolla ka, et ta lihtsalt ei taju seda olukorda sellisena, aga noh, kindel on see, et seda sellisena tajuvad paljud inimesed, kellel on konservatiivsed veendumused. Lihtsalt selle lihtsalt põhjusel, et nad on pidanud seda juttu fasismist kuulama nii palju, et sellest on, no, mul on tulnud isiklikult mingid endised tuttavad niimoodi paaris juurde, see on fasist, eks see niimoodi. Kaks tükki, täiesti eraldi inimesed. Et noh, et see ei ole mingisugune sükkane abstraktne jutt, mida me seda räägime. Nii et meie korduvalt oleme olukorras, kus meid on kostitatud argumentum või reduktioad hitlerumidega. No nii palju, et see lihtsalt enam ammu ei saa seda tõsiselt võtta. Kui seda võtab Laura Vilbiks praegu tõsiselt, siis see võibolla näitab seda, et teda ei ole veel piisavalt nendega pommitatud. Ta ei ole ka nende suhtes immuunne. Aga me saame kohe varsti teada, et reduktioad Hitlerum ei ole alati mõtteviga. Mitte alati? Ta on vahepeal väga, väga õigustatud. Aga lähme edasi. Meil on siin nüüd veel Joller. Nii. Joller kool on. Perearstid ootavad valitsuselt selgeid piiranguid, mitte vaktsineeritute lee. Kui ma ei eksi, siis sina panid selle gruppi. Oli see vist nii. Nii oli ja siin on ikkagi selles mõttes on see valus teema ja mis sai ka väga palju tagasi sidet ja vastuga ja et see läheb muidugi meediakriitika teemadest kaugelt välja ja pigem ma tegusin sellise ühiskondliku poliitilise kultuuri probleemiga, et sellisena tuleb siis meil teda ka käsitleda. Ja ma võin seda kohe öelda, et SAPTK on reageerinud Karmen Jolleri tegevusele, nimelt on siis Varro Vooglaid, SAPTK juhataja, saatnud ka Eesti Arstide Liidu eetikakomiteele küsimuse, et kas Jolleri pidev selline tegevus kuni siis selleni, et põhimõtteliselt ministri vastu juba esitab, et peaks ministri maha võtma, eks ju. Et kas see on nagu kooskõlas siis selle suurepärase asjaga nimega arsti eetika? Ja minu küsimus on kogu aeg selle Jolleri suhtes, et ma saan aru, et Jolleril on patsiendid.
kas nendega ka keegi tegeleb või? Äkki nendega tegeleb see pereõde? Et... Selle kohta saab muide tervise info lehelt lugeda, et seal on Karmen Jolleri nimi üleval ja ma huvi pärast sattusin sinna lugema ja muidugi on selge, et see ei kajasta seal kogu tõde, sellepärast kindlasti on Karmen Jolleril palju patsiente, kes on temaga rahul ja kes võib-olla ei ole kommenteerinud. Mm. Aga fakt on, et seal lehel on päris palju kriitilisi sõnavõtte, kus inimesed heidavad Jollerile põhiliselt. Ehkki see nüüd väga asjas ei puutu ja ma ei hakka ka detailselt lahkama, mida nad ette heidavad, kes tahab, läheb, loeb ise. Aga seal on kindlad etteheited, mis siis mingis mõttes haakuvad natukene selle viisiga, kuidas Karmen Joller esitab ka oma, ütleme, ühiskonnaga ja poliitikaga seotud mõtteid, mis paljusid inimesi ärritab. Ehk et see, mis ärritab paljusid inimesi poliitikas Jolleri avaldustes, ärritab ka mitmed tema patsiente. Absoluutselt. Ja noh, täpselt, et meie riigis on otsuste langetamiseks rahvalt mandaadi saanud poliitikud, mitte mingi perearst. No. Ja miks Joller võib olema iga jumala päev meedias ja suunama nii-öelda poliitikat olles mitte valitud isik, on mulle aru saamatu. Ja sama kehtib näiteks Irja Lutsari kohta. Endiselt tegemist on nii-öelda siviilisikuga, kellel ei ole mingit mandaati. Ja miks tema teeb mingid otsuseid, miks tema suunab mingid asju, mis toimub? Noh, see ei ole normaalne. Aga okei. Okay, Karmen Joller ei esinda ka perearste tegelikult. Ka perearstid ei ole... Formaalselt ta esindab. No teatud määral, aga ei ole võimalik otsustada selle üle, kui palju perearste kuulub sellesse Eesti perearstide seltsi. Ma otsisin selle kohta andmeid ja see osutus võimatuks. Ma saatsin neile kirja ja see kirja jäi vastuseta. Võimalik, et nad on lihtsalt puhkusel, aga fakt on, et vastust ei ole. Ja tegelikult me ei saa otsustada selle üle, kui palju siis perearstides on tegelikult selle Eesti perearstide seltsi liikmed esiteks ja teiseks me ka ei tea seda, millised volitused nad on oma juhatuse liikmetele andnud. Et siis selle seltsi juhatuse liige on Karmen Joller. Ma isiklikult sügavalt kahtlen senise info põhjal, et Jolleril on voli tegelikult teha selliseid avaldusi perearstide nimel. Vähemalt, et nende perearsti, paari perearsti, keda ma ise tunnen, no põhjal julgen ma öelda, et tal seda voli ei ole tegelikult. Aga nüüd on tehtud selline avaldus igal juhul, kus Karmen Joller siis sisuliselt nõuab tegelikult inimõiguste ja isikuvabaduste piiramist ja tuues selleks mängu siis teiste perearstide nimed, ehk siis jääb mulje, kui kõik perearstid nõuaksid seda. See on väga problemaatiline. Ühest küljest on võimalik aru saada sellest, et vaktsineerimine võiks nii-öelda vähemalt kõikide vaktsiinitoetajate jaoks on see lahendus, mis siis selle koronaprobleemi meil lahendab. Samas on meil ka teitsugused inimesed, kes pooldavad isikuvabadusi ja kes tahavad ise otsustada. Mm-hmm. Kui kasutada siin, ütleme, feministliku retoorikat, siis minu keha, minu otsus, kes tahavad ise otsustada sellele, mis nende kehaga toimub, tundub niimoodi, et see printsiip, näiteks sellest inimest on Karmen Joller, siis kehtib siis, kui see on neile kasulik ja kui see neile nende huvidega ei ühtu, siis see ei kehti. Igal juhul on see selline väga problemaatiline moraalne selline standard, et antud juhul tegelikult lihtsalt minnakse nende inimeste õigustest üle, kes oma kehaga mitte üksinda ei taha, et kes ei tee valikut, vaid kes näiteks ei julge riskida või peavad ennast riskirühma kuulujaks ja selle asem lihtsalt demoniseerib siis sellist, no see demoniseerimine on isegi väiksem probleem. Probleem on ikkagi nende konkreetsete piirangute ja isikuvabaduste ja selliste totalitaristlike nõudmiste esitamine. Absoluutselt nõus. Ja mina ütlen, et mina olen teatavasti vaktsineeritud inimene, aga ma lähen ka vajadusel, kui asja hulluks läheb, seal meelt avaldama või mida iganes, eks ju. Et ma ei identifitseeri ennast, et ma olen nüüd see mingit ära valitute klassi liige, eks ju. Et ma olen nüüd see hea inimene, ma olen see esimene Eesti, eks ju. Et see on asjad nagu ei puutu asjasse, eks ju. No, mina võin ka uuesti teha oma selle asja, et ja see on päris omamoodi koomiline, et mina olen saanud ühe vaktsiini süsti Pfizeriga ja mul oli kokku lepitud teise süsti aeg, kuid viimasel hetkel ma mõtlesin ümber ja ma ei läinud veel. Issand, kui õudne inimene. Tagane! Sina oledki see. Mina olengi üks neist. Ma ei läinud veel. Ma plaanin minna, aga ma plaanin minna nädal või kaks hiljem ja põhjusi selleks on mitu. Et paljud mu tuttavad, kes on käinud, esiteks ütlevad, et nende enesetunne ja need ei ole inimesed, kes oleksid vaktsiinivastased. Ei, need olid puhtad vaktsiinipooldajad, kes läksid vaktsiinisüsti saama, said selle, said oma teise süsti ja ütlesid, et peale teise süsti läks neile enesetunne tõeliselt halvaks. Mm-hmm. Seda esiteks siis on, ma tean teisi inimesi, kelle lähedane on nüüd surnud peale vaktsineerimist, need on mitu. Neist üks on loomulikult siis Tõnu Aare, kellest on olnud ka juttu ja ehkki siin ilmus ka selline küllaltki tendentslik artikkel, mis üldse ei ole tõestatud, see side jah ei ole, küll aga on tõestatud ajaline nii-öelda järgnevus. Ja ajaline järgnevus, et inimene läks vaktsineerima, sai teise süsti kätte peale, seda läks tal enesetunne kohe halvaks ja sellest enesetundest enam halvaks välja ei tulnudki ja lõpuks ta kahjuks lahkus ja nii just juhtus siis Tõnu Aarega, et aga tema ei ole ainukene, kellega selline asi on nüüd üldiselt juhtunud, kus on ajaline järgnevus olemas, nii et liidame kõik asjad kokku ja mina ma ei häbene öelda, et päris ausalt ma hakkasin mõtlema ja hakkasin otsustasin, et ma arvestan seda nende arstide, mul on paari arsti soovitus, kes ütlevad, et kui sul on võimalus oodata selle teise süstiga, oota riskid, ja, ma olen täpselt sama soovitus saanud.
Ja et sa, kui sa seda vahet pikendad, et pidi olema kuidagi jah, ootama, eks? Just nimelt, et see natukene muudab seda protsessi, maandab neid riske ja ma otsustasin seda viimasel hetkel teha, nii et ja noh, ja see igaüks... on sinu täielik õigus loomulikult, eks? Ja? Kui ja, on! No, ja sest veel... ma saan aru, et Karmen Jolleri arvates ta ei peaks olema Karmen Joller mõistaks sind kohe teravalt hukka. No ilmselt, ma ise arvan, et siin on mitme otsaga asi, et ühtepidi on siin ühiskondlik vastutus, mis kahtlemata on olemas, ehkki see vastutus on ebaselge, sellepärast, et on ju teada, et see vaktsiinisüst ei päästa siin nakatumisest, ta võib olla vähendada nakatumise sellist tõenäosust ja ka selle haiguse võibolla ilmnemis, noh, ka seda, kuidas haigus levib nakatumise korral, need asjad on võimalikud, mis see määr täpselt on hetkel, ei oska öelda, ei tea, aga selge on, et ka vaktsineeritud inimene on täiesti arvestataval määral nakkusohtlik. Nii et noh, see on üks teema, mille pärast võiks kaaluda vaktsineerimist ja seda terviseriski võtmist. Samas on siin ka väga selged ja otsesed ohud ja siin paraku ei aita noorte ajakirjandusaktivistide selline jutt, et ei ole tõestatud. Et siin... Ma siis tuleb uurida rohkem. Tuleb uurida. Tuleb selgeks teha. No, lihtsalt võibolla probleem sellest, et ma ei usu Delfi faktikontrolle selles küsimuses. Ma usun rohkem. No, sigadus. On sigadus, ma olen nõud sellega. Kindlasti seal. Aga ma võtan kinni su sõnast nakkusohtlik, sellepärast, et just nimelt selle sõnaga algab meie järgmine... Oota, ei, veel mitte. Ma eksin, üks teema meil vahel. Siis tuleb nakkusohtlik. Ja me oleme jõudnud siis Martin Helme faktikontrolli nii. See on meie saate siis nii-öelda teine faktikontroll. Ja sina tegid selle asja täiesti tükkideks, noh, sa tegid selle gruppis hiigle postituse sellest. No siin ei jääd midagi muud üle selleks, et siin anda ammendav vastus tuli nagu minna sellesse asjasse sisse ja kui ma sellesse asjasse sisse läksin, siis kahjuks üks esimese asju, millest ma aru sain enda arvates vähemalt oli, et selle fakti kontrolli teinud inimene ei olnud sellesse kuigi sügavalt sisse läinud. Esiteks kõigepealt postuleeris ta nii-öelda mõistis, kas kogemata või sihlikult valesti, siis Martin Helme väidet. Helme ütles, et elektriautodel ja sisepilemismootoriga masinatel on vähemalt sama suur nii-öelda keskkonnasaaste. Jah, et faktikontroller mõtestas seda siis niimoodi, et emissioonid on samad. Ja, ei täpselt. Ole üks sama asi. Mm-hmm. Et tegelikult siis elektriautode puhul on terve rida keskkonnasaaste tegureid, mis ei seise tingimata emissioonis ja see juures on oluliselt ohtlikumad. Ehk siis vaatles natukene läbi kliimaaktivismi prisma ja tundub, et see ongi tegelikult selline nii-öelda korduv refrään seal taustal see kliimaaktivism, et tegelik keskkonnakahjused autorid nii väga ei huvitanud. Ainult see üks mõõdiks, et CO2, näe. See on nagu kõik, mida nad näevad. Et see, et kuidas see saastab teisel viisil keskkond, elektriauto, no kõik see utilisatsioon. Ja isegi julgeks öelda, et see, mis on tegelikult sellised tõelised ohtlikud keskkonnakahjus, see võibolla autorid millegi pärast ei huvitanud, sest tegelikult nagu sellised tõelised ja tõelised ohtlikud seal hulgas näiteks radioaktiivsed keskkonnakahju tulevad just elektriautodest, elektriautode nii nende haruldaste metallide kaevandamine selleks, et toota akkusid, nende akkude utiliseerimine, need on erakordselt ohtlikud ja väga saastavad protsessid ja ka kui liita kokku need kõik keskkonnakahjude kategooriad, kus nad mõlemad keskkonnakahjusid toodavad esiteks ja siis määratleda ära kõik keskkonnakahju liigid, kui nüüd seda pilti tervikuna vaadata, siis ma pean ütlema, et ei ole võimalik täpselt hinnata Martin Helme väidet, sellepärast, et see lihtsalt on niivõrd palju kirjeid, mida tuleks kuidagi kõrvutada ja seal on nii palju muutujaid, mida seal arvestada, aga üldine mulje on selline, et suurusjärk on täpselt nii, nagu Helme ütles, et nad on kas vähemalt sama keskkonna kahjulikud või pigem isegi on kokkuvõttes elektriauto selline eksistentsi tsükkel isegi kahjulikum, sest sinna, seal ei ole mitte ainult sõitmine, vaid sinna lisanduvad veel terve rida asju. Just need, kui me juba rääkisime akkude utiliseerimisest, taristu loomine. Terve asi, mida praegu ei eksisteeri, selleks taristu tuleb ju luua. Igasugused sellised asjad, mida tavaliselt ei jälgita, nagu näiteks auto raskus. Et kuna elektriauto on raskem selge, et kui on diisel masin, siis seal tuleb terve rida probleeme. Esiteks on hoopis teisugune rehvide heide, mis pidi olema täiesti arvestatav number tegelikult. Ja see on selline ebameeldiv heide, mis eraldub siis pidevalt õhku ja mis toodab teatud kahju. On näiteks ka ilmselt sellised asjad, et erinevatest avariide sellised lõptulemused saavad olema oluliselt traagilisemad, kuna auto on raskem, auto on plahvatusohtlikum ja nii edasi. Et need on väga palju, aga jämedas joones saab öelda, et minu ütleme selline 6-7-8 tunnis uurimise põhjal tehtud järeldus tõesti oli, et Martin Helme väide üldjoontes tõenäoliselt oli üpris korrektne või tõele üpris lähedal, aga mis palju hullem, et selle Tom Suiste faktikontrolli käsitlus oli täiesti naeruväärne tegelikult, et see oli põhimõtteliselt oli tegu sellise diletantismiga. No ja miks me näeme diletantismi Tom Suistet on see, et kui ma väga palju ei eksi, kui tegemist selle nimekaimuga, on jälle tegemist väga noore inimesega. Et nuke, ma ei saanud ka, kas ta on
äsja kooli lõpetanud või on siis natukene aega möödas, kui ta ülikooli jõudis. Ja miks pannakse lapsi ja äsja lapseajast väljunud inimesi tegelema ministrite väljaütlemiste faktikontrolliga teemadel, nagu on seda, ma ei tea, kliima või on seda siis mingisugused, noh, nagu sa ütlesid, 300 muutujaga mingisugused saaste võrrandid? No see on absurd ja me oleme ise, mulle meenub, ja siis oli faktikontroller Kalli Malts, kes oli ka äsja vist lõpetanud keskkooli ja selline tubli, kas oli Pärnu Jaagupi tüdruk või midagi, kes võttis endale ambitsioonik ülesande, et ta läks rahandusministri rahandusalast välja ütlemist nii-öelda ümber lükkama. Mm-hmm. Muidugi ta ei saanud sellega hakkama ja see, mida ta kirjutas kokku, et see oli karjuv rumalus, aga noh, idee või nii-öelda probleem ei olnud selles tõestuskäigus, probleem on juba lähte ülesandes. Mm-hmm. See on inimene, kes tuleb, kelle ainuke elukogemus seni on väitlus seltsi sellised koosolekud ja võib-olla õppetoad, ma ei tea, kuidas seal see tegevus käib. Ja selle baasilt sa lähed rahandusministeeriumi, kes ikkagi on tippspetsialist, rahandusministeeriumi, ütleme, rahandusministri juttu kritiseerima, siis see tegelikult on täielik absurd. Ja muidugi tuleb tunnustada Päevaleht, et igasugustele noortele antakse platformi, aga siis on olemas ka asi nagu toimetaja. Ja toimetaja peab vaatama, et kui see ikkagi ei tunni hea välja, kui oleks võinud tulla, ole hea, kirjuta ümber, uuri rohkem, eks ju. Aga tundub, et teatud teemadel sellist filtrit nagu ei rakendata millegi pärast. Ei tea küll miks. No see on üks asi, aga teine asi on ju ka see, et kui sa annad noortele nii-öelda sellist krediiti mingis mõttes, siis see tegelikult olgu ka välja öeldud. Olid, vanasti me oleme näinud sellise asja kui noorte lehed ja ei ole ilus võib-olla nutta taga seda nõukogude aega, aga kuna nõukogude aega oli ka meie oma Eesti inimesed tegelikult tegid, nendel Eesti inimestel olid mõned head ideed omal ajal, mitte üldse nõukogude ideed, täiesti tavalised erialased ideed. Nii näiteks ilmusid siis noortele, kõigepealt oli vist väljane Täheke ja siis oli veel selline väljane nagu Pioneer ja nad olid tegelikult, nende idee oli selles, et Pioneer, vaat kõige kliima inimesed. Just, need on mingi täpselt kõik pioneeri autorid. See vahe tuligi sellest vanusest. Eest minu mäletamist mööda äkki Täheke oligi mõeldud noortele autoritele vanuses seal 10 kuni 11, 12, 13 ja pioneer oli siis sellistele tegelikult põhimõtteliselt keskkooli õpilastele. Täna meil ilmuvad need pioneeri tekstid tegelikult ilmuvad Eesti Päevalehes. Mm-hmm. Aga sellisel juhul peaks ta olema ka profileeritud noorte lähena. Kui olla väga küüniline, siis võib olla põhjus ka selles, et noored ei küsi nii palju honorari oma tekstidest. Ja see on kindlasti üks põhjus. Ja. Aga aeg pressib peale ja lähme edasi ja miks ma tahtsin öelda nakkusohtlik. Mina selle gruppi panin päevale juhtkiri nakkusohtlik Anneli Ott tuleb valitsust minema saata. No ma teen lühidalt. Ja. Siin ei ole midagi väga palju öelda. Ühesõnaga valitsuse ministrit võrreldakse parimas natsi Saksamaa stiilis nii-öelda, et minister temeldatakse nagu nakkuse allikaks. See on see, mida tehti natsi Saksamaa juutidega, et väideti, et juudid levitavad tüüfust, et juudid on üksid räpased ja mis iganeseks. Ja see on puhas natsistlik retoorika, et üks inimene tuleb nagu ära likvideerida, nii-öelda ära isoleerida, elimineerida valitsusest. Ja miks siis, et ei ole ennast väidetavalt vaktsineerima, täpselt seda ei tea, see on delikaat. Kas ta üldse on? Vaktsineerimata. No, ta ei ole seda nõustunud avaldama. See, ja see on tema täielik õigus, on delikaatne isiku andmedeks. Ja jällegi, nagu sa väga õigesti ütlesid, me oleme tänaseks saanud teada, ja ma loodan, et see ei ole nüüd YouTube jaoks liiga hull väljaütlemine, et vaktsineerimine ei anna 100%-list kaitset sellest, et sa võid teisi inimesi nakatada. Ja eeldusele, et ülejäänud ministrid on kõik vaktsineeritud, on tegemist karja immuunsusega niimoodi, et üldse mingit probleem ei ole. Et ühesõnaga ei ole vaja siis nii-öelda arvata, et me oleme alati need head inimesed, et nagu oli kuskil mingis kriitikomöödia sarjas ja keegi ka kommenteeris meil gruppis sellega, et are we the baddies? Ehk siis, kas me oleme äkki meie oleme? Äkki meie oleme hoopis need pahad. Ja kui sa võrdled inimest nagu mingi, et sa teed inimest nagu mingi nakkus allika, eks ju, sa dehumaniseeritada, siis äkki sa ei ole see hea inimene. Kaaluge seda võimalust, eks ju. Ma ei tea, kas seda juhtkirja kirjutas. On omad kahtlused. Ma tunnen ära, mõne inimese on üks eriti rõveda stiili. Ja siin on veel selline lipitsev jutt loos, et kuidas ikka, et oi, et muidugi Eesti Päevalehe lugejad olete kõik nii hoolivad ja head inimesed, teie olete muidugi ennast juba ära vaktsineerinud, sõikene nagu eriliselt limukalik. Nagu, see oli väga, väga tähelepanuväärne tekst, et kõik see kokku jõuab tõepoolest, nagu sa ütlesid, ta jõuab välja sellisesse kohta, kus ütleme, tekib mõte, et põhimõtteliselt võiks ju selle paketi vaktsineerimisvastaste suhtes lauale panna, et vaktsineerimisvastaste liikumist tuleks piirata, see ettepanek on juba tehtud ja minna siit veel väike samme edasi, mitte ainult piirata, vaid ka võib-olla asustada neid ajutiselt ümber mingite linnaosade kaupa, see tundub mõistlik, et sellepärast, et siis nad ei saa levitada seda vaktsineeritud inimestele oma seda
seda nakkust, koronast. Nad ei saa levitada seda. See tõttu, et tuleks majutada ümber sellistesse väikestesse linnaosadesse. Samuti oleks mõistlik sellisel juhul ikkagi vaadata, et nad ei kõnniks kõnniteel, vaid kasutaksid sõiduteed. Et vaksineeritud inimesed käiksid, siis saaksid kõnniteed ja liikud selleks, et nad lihtsalt kokku ei puutuks. Et ei leviks nakkus. See on ju, see ei ole midagi halba. See on elementaar. Ja lõpuks võiks siis anda ka vaktsineerimata inimestele sellise, ütleme, vaktsineeritud inimestele või märgistada need vaktsineerimata inimesed ära, kas siis mingi luba tähega või siis ükskõik, millise luba täht välja näeb. See võib olla kollane käe peale panna, võib-olla, et oleks nähtav, eks ole siin kollane, ükskõik, mis kujuga tähek. Võib-olla alati see QR-koodi lugeja ei tööta, eks? Alati ei tööta. Tehnika vajab alt, eks? Ja pealegi on palju kiirem, kui sa kohe näed, et inimesel on kollane täht, näiteks, ütleme, mingi kollane täht, ütleme, kuue nurga, aga ükskõik on käe peal, vahet ei ole, 5-6 nurka, on vahet, et tale käe peale, ta tuleb selle sõidu teel ja nii ongi. Ja kui see ka ei tööta, siis lihtsalt hakata need inimesed ikkagi koondama võib-olla sellistesse vaktsineerimiskeskuste saiad, aga kus siis on võimalus tööd teha ja oma hobidega tegeleda, et see kõik, lihtsalt selleks, et viirus ei leviks. Absoluutselt. Et neid ei saa ju tegelikult inimesi pidada, ei saa vaktsineerimata inimesi pidada ju vaktsineeritud inimestega koos. No, palju neid inimesi ei saa pidada niimoodi. Palju häid mõtted minu mõelest väga okei, nagu. Miks seda juba ei tehta siis, No ei tea. Anname minna. Selge on, et kui Andrus Ansip saaks otsustada, tema oli siis see inimene, kes rääkis sest inimeste pidamisest, et siis juba ilmselt need protsessid käiksid ja praegu siis valitsus selles hetkel mõtleb nende asjad üle, pidi varsti tulema välja nendega, millised seal ettepanekud siis on, seda me ei tea, kas kõnnide idee nii-öelda läks käiku, ei lähe käiku, kas ilmselt veel ei hakata nii-öelda eraldama aia taha neid mitte vaktsineeritud esialgu, siis lihtsalt see sama liikumispiirang, mis siis on ka ajaloost tuntud meede, mitte küll nii-öelda selliste epidemioloogiliste tingimuste puhul niivõrd kuivõrd oli. No ühesõnaga, on välja töötatud juba täiesti toimimata. On ennast tõestanud minevikus. No ühesõnaga, väga head mõtted sul, kiidan sind. Aga lähme siis saate viimase teema juurde ja selleks on meil teel presidendiks Madis Somelar koolon, Kersti Kaljulaid on populariseerinud meie riigi kultuuri lugu, nagu ehitas ajaloos Sildu, Louis, siis ma saan aru, et 14. 16. 16. Oli minu mäletamist mööda see päikese kuul. Võibolla siin on äkki mingi, aga võibolla ka oli, võibolla ka ma ka ise mäletan vahesti. Oluline see, et kuningas, niimoodi. Ja siis siin loos Madis Somelar, kes on, mis me siin näeme, Tallinna Reaalkooli ajaloo ja ühiskonna õpetuse õpetaja ja õppele juhataja. Inimene siis niimoodi nagu täielikus parimas, ma ei kujuta ette midagi seda võrrelda. Ära pani, et see oli kunagi hea sketch, ma ei tea, kas sa seda mäletad, see Aldona Voss oli USA suur saadik Eestis ja siis ta tutvustas Eesti rahvale, et tuleb George W. Bush ja siis ta rääkis, et see on fantastic, amazing, charismatic, niimoodi. Et sarnased Vossil on siis ka Madis Somelar lasnud kõik epiteedid nagu võimalik, mis pähe tuleb käiku. Ja saame teada, et Kersti Kaljulaid on selgelt parim valik, ainu võimalik valik isegi tegelikult. Ja kas üldse on valik? Et ma kardan, et see võib-olla Kersti Kaljulaid üldse ei olegi valik, vaid lihtsalt ongi Kersti Kaljulaid ja siis tuleb suur tühjus. No nii see tundub, et ega meil ju ühtegi presidendi kandidaat ei ole praegu. Sa ei ole kuulnud mõnest, kes peaks kampaaniat või midagi ei tule ette nagu. Mu tuleb Ungari lipp ainult silma, aga midagi muud ma ei näe praegu. Keegi oli seal kõrval ka, aga ma ei mäleta, kes see oli nagu. Aga noh, ühesõnaga me teame, et meil on nüüd Louis 14 või 16. Ja ikkagi 14, ma pean selle ära õiendama. Sul oli õigus saata algus, sul oli õigus nüüd. Ma ise mäletasin valesti millegi pärast. Louis 14 oligi tõesti päikese kuningas. Absoluutselt. Kipun mina teda segi ajama, vabandust, kogu aeg selle D'Artagnani ja kolme musketeri aegse Louis 16, kes siis noorena tuli võimule. Ja oli ka selline käharate lokkidega härrasmees, aga päikese kuningas ikkagi nii, nagu sina ütlesid. Aga loeme siis ka mingisugused sellised parimaid lõike. Näiteks ütleb inimene, on nauditav president Kersti Kaljulaidi julgus arutada teemadel, mis kipuvad olema dogmaatilised. Ja tõepoolest meie põhiseadus ütleb, et riigi kirikut Eestis ei ole ja kehtib usuvabadus. Ja tõesõnaga Kaljulaidi võitlevateism on nagu suurepärane. Ja siis... Näiteks, ma hindan kõrgelt meie tänase presidendi mõttega kohalolekut, süvenemist vestusesse, oskust kuulata, arutleda, haaret teemade käsitlemisel ning ettevalmistustööd. Õpilasvõistluste puhul näen, et on esitatud töid lugenud,
mõelnud enda autorite peale, et ta on hoolinud tehtavast tööst ja siis samas stiilis läheb lõikude kaupa, eks ju. No võib-olla neile kõikidele headele suurtele ja väikestele kuulajatele, kellel hakkab täna juba tukk peale tulema ja kes on kaasa läinud selle meie saate kuulamisega, kellel hakkab tulema peale selline mõnus soe rammestus, tahaks võtta sellise pleedi ümber ja lihtsalt vajuda kõiksusesse, tunnetada seda sellist suve soojust ja üleüldse sellist mõnusat Eesti suve. Neil äkki sa oled nii hea ja loed mõned lõigud veel sellest. Veel, okei. Okay. Veel sellest suurepärasest. Ei, miks mitte? Jäägu see kõlama tänasest saatest. No ma loen. Ja muusika, taustamuusika palun. Nii. President Kersti Kajulaid on jäänud minu jaoks üheks inimeseks, kes aitas tänase maailma suurima tervisekriisi ajal hoida õpilaste ja õpetajate motivatsiooni vastu pidada ning oli ka ise oma virtuaaltunde ja selgelt toetavate sõnumitega kohal. Näen, et president on inimene, kes on seda riiki reaalselt teistega koos, kes on seda riiki reaalselt teistega koos on teinud, see on väike kirjaviga, julgenud vastutada ning on seda riiki kandnud. Tajun, et ka tema on nii-öelda klassijuhatajana mõnikord eksinud ning pole suutnud kõnetada kõiki meie inimesi. Kerge kriitika kuulub asja juurde. Täna usun, et suurepärase klassijuhataja saamiseks piisab rahva valitud esindusorgani otsusest. Usun, et Riigikogu suudab valida Eestile silmapaistva presidendi ka sel korral ning sügisel ametisse astuv president on haardega pühendunud inspireeriv eeskuju nagu Eesti senised presidendid. Oi, see on ilus, oi, see on ilus. Need hetked, Jaanus, ei unune. See tekst ei ole miski, mis tuleks ja läheks lihtsalt jälgi jätmata läbi. Super, super. No aga peale sellist teksti on ka midagi häbi öelda sellepärast, et siit nagu võibolla üle ei hüppa lihtsalt. Lõpetame ära lihtsalt. Ja, selline saada saigi, et kõik head. Nägemist.